kalidat di eksperensia ku nos kier pa tur ku ta bishitá nos sentro di siudat tin un un eksperensia positivo, kaminda e lugá ta limpi, kaminda e lugá ta trankilo, kaminda e lugá ta inspirá i kaminda e lugá ta sigur tambe i esei sigur sigur ta un responsabilidat adishonal ku nos korpschef ta bai tin den e tema importante aki di atenshon pa nos sentro di siudat. Manera boso sa tur djaweps mi ta den un bario, sentronan di siudat tambe ta pidi nan atenshon i pa e motibu ei nos a inisiá ku e programa aki tambe. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto i tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. Un, dos i un, dos, tres i. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 18 30 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny, ata bo bek. Ata bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop. Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Bon dia muchanan. Bon dia. Ken di boso yega Isla Fli? Ami. Cuatro? Si. Na Aruba, huzamento di fli no ta solamente algo leuk, pero un tradicion. Pero prome cu nos hisa fli, e ta cuminsa akinan. Nos ta trahele cu palo pa dun'e forsa, waya pa guiele y papel pa e por move cu biento. Un di e apartenan mas importante ta e rabo. Si e rabo ta muchu kortiku, e fli ta bula pa su kuenta, pero si e ta mas largu, e ta wanta e fli stabil i e lo duna bo mas kontrol. Kòrda no, aunke hisamento di fli ta hopi leuk, nos mester tene kidou. Kòrda, nunka hisa fli serka di wayanan di koriente. Nan por parse leu, pero nan ta peligroso. P'esei nos mester tene kuenta pa no usa materialnan ku ta kondusí koriente. Si un fli pega, nunka purba hal'é abou bo mes. Yama nos amigonan di Elmar pa nan bin yuda bo. Semper buska un lugá habrí unda no tin liña di koriente, unda bo por hisa bo fli liber i sigur. Pasobra e momentonan di mas bunita ta esunnan ku nos por disfrutá ku siguridat. Yo, muchanan, boso ta kla pa hisa fli? Sí! Temporada di Fli, un tradishon ku ta trese famia i amigo hunto tur aña. Kòrda, tene un bon distansia di e wayanan di koriente i si akaso algo pasa i e fli pega den un waya, yama Storingsdienst di Elmar na 523 7147. Paso e momentonan di mas bunita ta esun ku nos por disfrutá ku siguridat. Elmar, redefiniendo energia. Hey, KFC just dropped something new. Onion rings. Yeah, crispy golden, actually crunchy onion rings. But they didn't stop there. They put it in a wrap and in a brioche bun. Same crispy chicken, same onion rings, same KFC sauce. Just how you want it. Side, wrap, or sandwich. Pick your crunch. Try the new onion rings lineup now at KFC. KFC, finger licking good. Bo ta buscando un regalo pa Dia di Mama? Kooyman tin hopi opcion di regalo bunita y practico manera decoracion, appliances pa cushina y hasta herment pa e mamanan handy. Pero si bo no por dicidi kico pa regal'e, un gift card di Kooyman ta semper un tremendo opcion y riba djasabra nuebe di mei, Fun Miles lo ta na Kooyman di tres pa shetor di anochi cu un special Mother's Day Spin the Wheel caminda bo lo por gana miles, phone items of un regalo di Kooyman manera articulonan decorativo perfecto pa regala mama of bo mes. Pa wak tur opcion y haya inspiracion bishita kooymanbv.com of pasa na Kooyman y haya regalo perfecto pa e mama e aña aki. Bon dia. Bon dia, Alicia. Ta cu Tina, bo specialista di hipoteca na RBC. Con ta cu bo? Bon dia, Tina. Ta bon pa tende di bo. Con ta? Bon, bon, danki. Mi tin noticia tocante bo aplicacion di hipoteca. Ok. Bo hipoteca a wordo aproba! Sheila por fin ta haya su camber grandi. Laga nos topa pa finalisa e terminonan, ok? Danki na bo, Tina. Masha danki! Tina, asina hopi danki pa tur bo ayudo. Nos no por a logra esaki sin bo. Bo spesialista di hipoteka di RBC ta trese konosementu, sea ku ta bo promé kas, planiando bo siguiente paso o kambionan pa finansieramente bai mas dilanti. Nos ta aki pa guia bo dor di kada desishon. Team up ku Nagico i score! Disfruta di e weganan di Mundial di FIFA ku un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo. Kon pa partisipá? Sera bo seguro ku Nagico i disfruta di ekspertisio i servisio eksepshonal ku Nagico tin di ofresé. Pa mas detaye komuniká ku nos awe mes via WhatsApp na 592 33 78. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Siman di ganga ta e atrobe na Subway. Di bintinuebe di aprel te ku sinku di mei, Subway tin ganga. Unikamente djesdos 75 so pa kombo. Kis un di e sinku diferente 6-inch subs, bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa djesdos 75 so. Opshon di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken i un barbecue rib melt. Probechá te ku sinku di mei di Subway su ganga. Unikamente djesdos 75 so pa kombo. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Ganga. Danki na anestesia por ehutá diariamente operashonnan ku ta salba bida. Pero, abo sa ki tipo di anestesia tin? Abo sa efekto di anestesia? Anestesia ta safe? Ken mihó pa splika nos tur esaki i mas ku anestesiólogo Chantal de Kort. Wak nos live djaranson seis di mei pa shete or di anochi via Facebook di HOH. Ban p'e! Shona un felis merdia. Bon bini den bo noticiero di Enfoke. Felis merdia y bon bini un biaha mas den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero. Nos kier recorda bo mesora ariba nos casnan comercial. Por ehempel, Gloria ta cu ta warda bo. Awe djamars, dushi lugá pa bo sinta kome, sinta kombersá ku hende, meet ku hende einan, fo'i tren pan, dal bo kòfi na Starbucks, bo te, bo koi kome, awe mèrdia PF Chang ta warda bo, Olive Garden, Pizza Pizza, ice cream, let us eat, bin un ratu na Gloria, bin pasa ratunan dushi, den siman i den fin di siman. Muchanan por hunga den Stay and Play, bai mira bo pelikula ariba, nos ta ei pa bo aya na Gloria. Tambe, kòrda ku Taco Bell ta warda ariba bo. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, masha dushi mes. Bo por pasa saboriá bo Taco Bell awor aki na Santa Cruz, Kini Kini Building patras di Korte, riba Sasaki i tambe aya na Palm Beach Noord pabou di Caribbean Palm Village. Pasa na un dje Taco Bellnan awor aki. Ritz tin ku su tei su kumindanan merdia, Ritz tei ku su kumindanan merdia pa bo pasa saboriá kumindanan kayente special prepará. Fo'i mainta nan ta habrí kaba ku desayuno, merdia un prepará un special pa bo. Durante dia bo ta haya basket, bo ta haya tambe bo burger, bo ta haya bo ice cream, bo super, bo shake. Pasa bishita Ritz ku ta warda ariba bo. Urataka Center ta keda na Santa Cruz, anto merdia nan tin kuminda kayente prepará. Nan ta prepará un special masha dushi mes na Urataka Center pa bo pasa kome. Bin un ratu, kòrda bon e chicken wings ke pizza tambe ta warda riba bo. Figo ta keda na Dakota pegá ku Ritz. Merdia nan ta warda bo kaba ku e pasta. Bo mes por krea bo mes un pasta, bo tin e pizza tambe i djawor aki te ku oranan di anochi nan ta warda ariba bo. Terras Bar and Café, Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta, pegá ku Ritz na Sabaneta. Nan ta habrí sinku or di atardi ku nan koi bebe i naturalmente tin koi kome tambe. I dushi ambiente ku músika ariba e strip di Playa pa San Nicolas na altura di Sabaneta. Red Fish, Red Fish ta keda ariba Sasaki, habrí tur tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna Red Fish ta será i bo por pasa buska bo kabaron, bo kalkó krioyo, filet di piská, piská kòrá, tur e kumindanan sabroso ta warda bo na Red Fish. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Kumindanan ku ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sen i ta bo dilanti nan ta sak'é. Bo ta mir'é asina aki i nan ta sak'é manera ku bo ke, ku su aros, batata òf tambe berdura. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Habri tur dia, djamars so nan ta sera. I nan ta warda bo. Nan bo por yama pidi bo kuminda na 582 49 50. Bin kome den nos dining room. Nos ta habri te ku nuebe or di anochi pa bo pasa kome dushi. E nasi goreng special, e fried rice, e kòt small tur ta warda bo. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport. Nan ta habri ku kumindanan masha dushi mes. Kuminda di lamá. Escargot, bo ta haya tambe mussels como appetizer cu su garlic bread y hopi tipo di cuminda mas cu nan tin pa bo di lama na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy, tur caminda tin un Subway cerca di bo. Tur caminda tin un Subway cerca di bo pa asina abo pasa a saborea bo sandwich, bo sub, bo salada y tambe bo wrap. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano, e ta keda Net despues ku bo pasa e santananan di playa, e promé retonda pa bai nort, man drechi di kaminda, Stoba Rubiano. Marina Pirata ta habrí tur dia, djamars so nan ta será i ta kaminda bo por saboriá un bon seafood, un five star soup i tambe e e filet di piská ku kalkó riba dje ku den un oyster sauce. Hopi sabroso mes, sinta riba e pir, baha di solo romanticamente y e piscanan ta draai bou di e pir masha nechi mes. Kentucky Fried Chicken, e galiña di mas dushi hombo. E tais ta warda bo, e pecho ta warda bo, e onion ring ta warda riba bo. P'esei pasa na Kentucky Fried Chicken ku ta warda riba bo. Nan tin diferente sandwich di galiña, pero tambe nan tin e bucketnan ku bintiun pida, diesinku pida, e box di nuebe, sinku pida tambe. P'esei Kentucky Fried Chicken ta warda riba bo na e momentonan aki pa bo pasa kome. Aruba su loteria ta parti plaka pa e pueblo. Tene kuenta ku tur dia tin loto di dia. Tur djaranson, tur djasabra tin e loto sinku. Tur djamars, tur djabierna bo ta haya. E Mini Mega Plus. Tur dia tin wega di katochi ku Lucky Tree. Tur dia tin Instacash. Na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é. I e mashin mes ta saka e ganadó. Esei toka Aruba su loteria. Marichi Printing ta kla pa print shirt pa bo. Nos tin tur size i tur kolor di shirt kla pa print pa bo i esei ta na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan ta será i bo ta yega mainta saboreá bo kòfi, bo desayuno. Mèrdia nan tin special pa bo saboreá bo kuminda. Nos tei pa bo aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Pasa bishitá nos. Hardcore ta habri sinkor di mardugá i ta kaminda ku abo pa bo hasi bo ehersisio. Train tene bo kurpa den kondishon aya na Hardcore Fitness Center. Tambe Bingo Aruba, tur djadomingo bo por hunga bo bingo. Si abo ke pa nan hiba bo ticket di bingo pa bo, bo ta yama seis 99 99 14. Hunga wega i bingo, dies wega, dies ganadó garantisa. I rond di e wega tin hopi otro kos mas ku ta sosodé na momento ku e wega i bingo ta on, ku tambe ta nifiká extra plaka pa e ganador. Bingo Aruba! Serbes Balashi Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal. Tapa kòrá, e mihó. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Sabornan nobo ta riba mercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda ku abo yega den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Esei ta di Purina, Friskies ta p'e pushi, Dog Chow i Puppy Chow ta p'e kachó. Laga bo bo maskota biba bon, komiendo kumindanan di Purina. Prolift, forklifter i pallet jack pa bo traha den bo warehouse. A bin buska di bo, showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, triglicerides pa prevení malesanan di kurason, tèstnan antigeno prostátiko, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa i tambe tèstnan di suku pa prevení diabetes. Tur esei bo por hasi na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen, ambiente te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Bishita Molen pa foti un truck pa bo saborea bo cuminda den oranan di marduga. Footfit y Birkenstock tin e sandalianan confortabel pa bo pia. Esey ta Birkenstock Store, LG Smith Boulevard, e Finn Comfort, e Birkenstock, e Hush Puppies, e Caprice, tur ta warda ariba bo. Tambe Backstage Salon ta haci bo manicure y bo pedicure. Esey ta Backstage Salon, 583, 35 diesun. La Moderna, pa cusi pueblo! Epa! Dia di Mama! Ta on e fin di siman, anto bo por buska bo regalo pa mama. Un tapijt pa mama pone den kamber i diferente kosnan bunita, shimis, un kado bon di La Moderna pa mama buska su paña. Pasa, pasa buska mama su regalo na La Moderna den kaya grandi ku ta warda riba bo. No lubidá, buska bo paña pa hende hòmber i hende muhé. Tene kuenta tambe ku pa Primera Santa Komunion e paña pa e muchanan bo ta hay'é na La Moderna. Pa bo yu muhé i pa bo yu hòmber asta sapato pa mucha nos ta bende. Nos ta warda ariba bo. Island Finance shownan, Island Finance, bo mester un préstamo? Awel, mas ku un préstamo, nos ta yuda bo kumpli ku bo nesesidatnan. Apliká awe. No lubidá ku bo por skor den grandi ku Island Finance. Kon por laga anto ku bo loan, ku bo loan ku abo por partisipá pa gana un televishon i disfrutá di Kada gol ku kai den e mundial ku ta na kaminda e otro luna. P'esei, bai Island Finance, apliká pa bo pa bo préstamo i bo tin chèns di gana tambe bo telebishon pa bo mira bo futbòl ku pantayanan grandi. Aruba, kòrda riba Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. Airco nobo bo ta buskando? Awèl, Cool Squad tin bo airco nobis nobis pa bo. Bai busca bo airco na Cool Squad cu ta keda na San Nicolas. E ta keda na San Nicolas y bo airco nobo ta warda ariba bo y nos por deliver pa bo tambe. Wingtung Home Center, e mueblesnan cu bo ta buscando pa bo cas ta aki bo ta haya nan. Increibel e cantidad di mueblesnan bunita cu nan tin pa asina bo luci e e parti paden di bo cas. Busca bo kashi pa cushina, kashi pa baño, kashi pa camber, kashi pa pone den sala, tur tipo di glas, delaste un cos cu bo mester pa cushina, pa weya, kico ta, baki bo warda cuminda, nos tin tur pa bo aya Na Wington Home Center cu tin layaway plan tambe bo por paga poco poco sin interes. Esey ta na Wington cu ta warda riba bo. Candle oil, e miho azeta, e boter cora, tapa ta preto, e miho azeta den tur supermarket bo ta haye. Motor pa transmission, gear oil, ma motor diesel, motor gasolin, busca bo candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Ecotec, Ecotec ta warda bo con por laga. Ecotec tin e bakinan di sushi. Nos ta duna bo e servicio pa piki tur bo sushinan pa bo. Esey ta e servicio di Ecotec. Sí, baki grandi, baki residencial. Bakinan komersial nos tin nan pa bo. All to Car, outonan eléktriko. Bai buska bo outo nobo aya na All to Car. Outonan eléktriko nos tine pa bo. SUV, four by four, double cab, tur tipo di outo All to Car tin pa bo. Tambe no lubida ariba Kampion Self Service ku tin bo piská. Yega mesora buska bo piská fresko aya na Kampion Self Service. Bo tuna ta warda bo, e pikuta ta warda bo, e pargo ta warda bo, e piská kòrá di plato ta warda bo, filèt di piská i mochi di piská ta loke bo ta haya aya na Kampion Self Service. Bai buska di bo awe mes. Tambe. Kordando abo ariba loke ta e e Smart System Security ku tin e sistema di alarma pa bo kas. Sí, sistema di alarma pa bo kas i pa bo negoshi. Tambe nos tin pa bo ademas di alarma nos tin tambe kamera di seguridat, smoke detector, patruya riba kaya ku ta yega mesora pa atendé ku kualke situashon. 588 4259 ta e number di telefon. Kooiman tin tur material di konstrukshon pa bo. Kooiman, Kooiman tin tur material di konstrukshon pa bo. Esei ta na Kooiman bo ta haye. Esei ta na Kooiman bo ta haye. Nan ta habri di shet tor di mainta pa te ku shet tor di anochi, djadomingo nuebe pa dos. Pasa na Kooiman i buska tur loke bo mester. Palo bo mester, bo met ta pone den bo auto, pasa drive thru, paga i sigui bo kaminda. Nos por deliver tambe tur loke bo mester ku nos trucknan. P'esei nos ta warda bo aya na Kooiman pa bo hasi bo komprasnan ku bo tin mester. Pa bo kas ta on. Restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar pa bo di kura di airport ta warda riba bo. Tambe bo por pasa un rato na Ke Pasa aki na playa pa bo lunch i pa bo dinner. Tambe Café de Plaza ku ta keda na Seaport tei ku bo desayuno i tambe bo almuerso i bo dinner. Nos ta warda bo riba bo na Wine and Dine, e restaurant di Wine and Dine ku ta keda Café de Plaza. Aya na Seaport. Si bo bai bani hotel, bo ta haya Sopranos, Fishes and More. Bo ta haya tambe pasa bishita Salt and Pepper, tambe ta warda riba bo. Sopranos tambe, Fishes and More, Tango pa carni y bo ta haya Hadicurari tambe y Mumba. Tur esey ta restaurantan di Wine and Dine. Airtec ta ta bende bo airco, e ta keda na playa. Esey ta Airtec cu tin bo airco nobo nobo. Airconan gri Ta warda bo, Daizuki ta warda bo na Airtec, Midea ta warda bo na Airtec, nos ta deliver airco y ora bo yama pidi 583 9944 nos ta deliver e airco pa bo sin ningun problema y bo ta paga e airco ora cu e yega na bo porta. Esey ta Airtec. Apex na Barcadera tin cement, blok y pavers. Nos tin tur loke bo mester Pa e bo trabounan di konstrukshon, sement, pavers, klinker, santo ta warda riba bo aya na Apex ku ta keda na Barcadera i nos a deliver tur ko pa bo. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Esei ta Post Aruba NV. Post Aruba NV, 592 0804 pa e servisio di manda Merkansia tambe pa Merka. Awoki bo por manda merkansia pa Merka i tambe nos tin e servisio shipping to the US ta bek. E tin un sistema, un app ku nan tin pa hasi e trabou mas fásil pa bo djis yega ku bo kos, tur kos ta pagá kaba i manera ke yega Merka e ta wòrdu entregá. Blossoms Restaurant, Dia di Mama, Dia di Mama nan tin e menu pa mama, nan tin e Chinese menu i nan tin e Japanese menu. Kaminda nan ta kushiná bo dilanti. Esei ta mesa di teppanyaki. Esei ta na Blossoms pa Dia di Mama. Wak pa bo no pèrdè oportunidat pa Dia di Mama. Hiba mama bai disfrutá di un bon kuminda prepará su dilanti. Esei ta Blossoms Restaurant tine pa bo. Hasi bo reservashon awe, 586 3388. 165 ta e number di Francis, bo ta envolví den un aksidente? No duda, yama un seis sinku pa nan dokumentá e aksidente i manda tur kos pa e seguro i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restoration, Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, bai A to Z. Yama A to Z, 741 4810 i trabou di construction tambe nos ta hasi pa bo. Basha vloer, lanta muraya, renobashon. Konstrukshon delaste un kos nos ta hasi pa bo ku A to Z. 741 4810. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, tur esei ta parti di loke nan ta hasi i nan ta bende caliche mix, unwashed tri kwart mix stone i tambe granite stone. Tur esei nos ta bende ku Atco Heavy Equipment i deliver tur kos pa bo. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur kos di oficina na Aruba. Esey ta Office Systems Aruba. E set on disk ta warda bo tambe, ademas di tur material ku bo mester pa bo oficina ta nechi ku tur material ku bo mester. Nan tin pa bo tambe e stoel di set on disk, e desknan, hasta e desk adjustable, si bo ke traha pará òf bo ke traha sintá, pero bo mester un altura pa bo traha trankil, Office Systems tin e desk adjustable pa bo. Nachico, sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe, tur seguro nos tin pa bo na Nachico. Tuma kontakto ku nan libremente i apliká mesora pa e Polisa ku bo tin mester i bo por gana premio tambe den e temporada aki ku Nagico ku tin su kampaña tambe bo por gana Smart TV. CarQuest na Piedra Plat e ta keda na Piedra Plat. Bo mester kopa laba outo, bo mester tapijt, bo mester wiper, bo mester tapa di wiel etc. CarQuest tin tur kos pa bo, bateria, taira i nos ta order piesa pa bo tambe. P'esei pasa na CarQuest na Piedra Plat, laga nos yuda bo hasta ku tur loke bo mester pa service bo outo. Fast Ticket and Branch, kaminda bo ta wak packages 24/7 pariba di Wendy's Boulevard, einan ta kaminda ki ofisina ta. Bo ta bai einan, bo ka bai biaha, nan ta book bo ticket pa bo bai hasi bo biahe trankil sin ningun dolor di kabes. Esei ta Fast Ticket and Branch, 583 5353 ta e number di telefon. Ecogas ta bende bo bòt di gas chikito. E pueblo ta kontento ku Ecogas t'ei. E ta keda na Tanki Flip i tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Bo no mester bafa e outo. Si, bo no mester bafa e outo. Bo ta bai, bo ta paga na bentana i nan ta saka e bòter bashí Pone bòt yen pa bo despues ku bo paga i bo ta sigui bo kaminda bon bon. I atrobe bo piská te ku tres or nan ta warda riba bo na kampion pa bo haya bo piská si bo yo pika temperá, banana etc. Etc. Tur ta warda riba bo. Betan Bali Restaurant ku ta keda den Havenstraat patras di Royal Plaza kier recorda bo cu pa dia di mama nan tin e three course menu, nan tin e appetizer, nan tin e main course y e dessert. Tur esey ta obtenibel na Bed and Bali Restaurant y bo por yama pa reservacion pa bo bay come cu mama. E ta conta cu e ta e tin dessert, main course y e ta un three course ta, appetizer tambe ta den. E ta 45 dollar. I e reservashon ta dos ochenta sero kuater kuarenta, dos ochenta sero kuater kuarenta. Hiba mama bai kome i tambe kordando bo ariba Yuca restaurant ku ta keda tambe patras di Royal Plaza. Yuca tambe tin un Mother's Day appetizer, e tin main course i tambe dessert. Esaki ta kumindanan na Yuca Restaurant pa dia di mama. E ta 45 dòler. Number di telefon 280 04 41. 04 41 pa bo reserva. I si bo ke kome na Yuca Restaurant bo bin awoki tambe bin kome trankil pasobra no tin ningun ningun problema. I meskos ke rijsttafel tambe. E rijsttafel di Betan Bali tambe ta warda ariba bo. Aruba nos ta bai ranka sali ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Un biaha mas mi kier rekorda bo ku e loto di dia awe ta para na 95 mil, 95 mil, e loto di dia ta para awe, 95 mil. Loto 5, 240 mil florin, 240 mil. I Mini Mega Plus 325 mil, no, Mini Mega Plus ta para na 1.250.000. E Mini Mega ku 5 florin bo por gana 325, pero si bo pone 7 florin, 2 florin mas, bo ta gana 1.250.000. Premio grandi, esei ta pa awe, awe wega ta. Wak bo tambe tin bo liña na awa, esei ta ku ku ke men. I awe ta e ultimo dia dje ganga di Subway, awe ta e ultimo dia. Sinku sub bo por eskohe for dje unu i un cookie ku un refresco. pa 12 florin ku 75 sèn. 12 florin ku 75 sèn. Esaki ta ganga, e ganga di Subway awe ta e ultimo dia, probechá te ku diesunor di anochi nan ta warda ariba bo. Laga nos kuminsá ku algun informashon. Den momentonan aki mi tin huntu ku mi den studio Roderick Cruz, Ricky Cruz, ku ta e direktor di Departamento di Duana. I dikon a ta saka nos? Pasobra nos ke sa un tiki mas riba e algun desaroyo ku ta pasando kon e aña desaroyá, kon e aña sera i kon e aña habri. Dikon? Pasobra nan tambe ta un fuente di entrada pa gobièrnu. Karga ku ta drenta Aruba, nan ta kobra sèn pa gobièrnu, entre otro BBO aan de grens, invoerrechten i hopi kos mas. I asina tambe tin otro temanan tambe ku nos a kombersá ku señor Cruz awe pa e duna un splikashon na e komunidat di Aruba. Señor Cruz, kon a bai? Tur kos ta nechi? Bon dia. Si, sigur. Kier a gradisí bo eigenlijk na pa e invitashon den Enfoke. Un bon dia na bo, un bon dia na bo siguidornan. Awor, señor Cruz, laga nos kuminsá un rato ariba importansia di e departamento di duana ku ta generá entrada. I mi ta kere ku kada aña mi ta kere e entradanan ta subi i mas plaka bosnan ta generá pa gobièrnu. Si, mi tin ku bisa ku ta, wèl, manera bo mes a bisa, duana ta hopi importante pa gobièrnu, sigur sigur den haya entrada, pasobra ku despues di Belastingdienst, duana ta e generador di entrada mas grandi pa gobièrnu. Tin ku bisa ku den e banda di entrada tambe duana ta importante pasobra ku e tin ku sigurá e e tin ku kontribuí na e siguransa di nos pueblo, pero di otro banda pa e komershantenan tambe i e komersio di Aruba nos tin ku fasilitá komersio. Ya. Aw, kiko bosnan ta generá na entrada pa aña? Por ehèmpel, si nos bai atras, kisas dos aña, aña pasá, tin kambionan ka bin ku a generá pone mas plaka drenta tambe. Sí. Nos tin ku bisa ku pa binti binti sinku nos a ser un aña bon. Nos a generá un suma di total di kuatroshen binti mion na lokual ta trata invoerrechten i aksijnzen. I na BBO aan de grens tabata tin un suma di shenti ochenta i nuebe mion. Pues nos E ta suma mas o menos un 700 miyon ku nos ta haya pa aña na invoerrechten i accijnzen, pero tambe na BBO. Kuantu ta entra na BBO na grens? E ta 189 miyon. Esei ta algu ku no tabata eksistí promé? E no tabata eksistí promé ku aña binti binti tres. El a wòrdu introdusí na aña binti binti tres i huntu ku esei tabata tin bahada di invoerrechten tambe den e mesun añanan pa asina por kompensá. Pero mester bisa ku nos ta zòrg pa bon compliance, danki na tur e duaneronan ku ta traha, i esei ta ta pone ku nos entrada tòg ta keda haltu. Ya. I den e kaso aki entradanan prinsipal ta via e waf? No, si. Ban pone esaki. E karga ku ta drenta via waf? E karga ku ta drenta via waf. So nos tin dos manera ku karga ta drenta, ta via waf òf via aerocargo, dus via lucht manera nan ta bisa. Pero waf ta esun ku ta bin ku mas karga den e parti container. I einan mi tin ku bisa ku e parti di di unda ku nos ta handle af container, esei ta generá mas o ménos un 85% di e general e entrada general di duana. Ya. Esun principal ta cuanto esun ta mas? Esun na barcadera of esun na aerocargo? Nos ta yam'é esun na barcadera. Pone esun aki, barcadera e containernan ta drenta. Pero nos tin un sectie cu yama sectie stad, eynan nan nan ta controla tur e aangiftenan y eynan tambe tin e vrijmaking di containersnan ta worde haci. Y esey ta e departamento cu ta genera 85% di e entradanan di douane. Bo tin un tarea di controla containernan cu ta yega, e cargo cu ta bin si ta klop, cu ta bin den barco, na waf di Barcadera y tur caminda hasta riba tera. Y esaki ta un trabou cu bo mester suficiente hende. Y boso tin? Nos tin hende pa traha, nos falta hopi ainda, pero nos tin, nos ta awor aki nos ta traha ku lokual nos tin i nos ta traha di un manera hopi mas efisiente tambe dor di traha ku hopi mas risicomanagement. Nos ta bai risicogerichte controles. Awor no a splika minister ku boso mester di hende pasobra mi a mira ku minister Dowers por ehempel polis a anunsia ku tin vakatura, minister Dowers mes a bisa ku no mester hende pa traha na kia etcetera pero Esei ta loke ta resultá bou dje. Awor, loke ta resultá bou bosnan, bou ta señor Geoffrey Wever. A splik'é ku bos mester hende, el a duna un aliento di speransa pa bas personal? Sí, ta den un den un kombersashon ku minister Geoffrey Wever pa wak ki ora òf ki dia i na ki momento nos por haya mas hende. Pasobra e ta wòrdu spliká ku tin hopi hende ku falta. Pero sigur sigur mirando ku tin e vet ta sali awor aki, aunke ku e vet no ta konta muchu streng pa duana pasobra ku nan sa ku duana falta hende, e mes kos e ta konta pa polis, kia, brandweer, eseinan ta dienstennan ku mester hende konstantemente. Dus e ta bai ta un tiki mas difisil pa hende bai ku vet, pero si teniendo kuenta ku tin diferente otro opshonnan, nos ta den kombersashon ku minister pa asina nos por wak nos alivia e parti di personal. Señor Cruz, cuanto personal extra bo bo ta kere cu bo mester pa bo pa bo pa bo traha sanamente? Nos ta bay combine, mi ta kere pa awor aki, sigur sigur nos mester un pa cuminsa un binti persona y despues nos mester binti personal mas. Pero e ta bay ta den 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 fase lo mester bay traha riba dje. Pero mientras tanto nos ta keda traha tambe riba e parti di risico controles y wak con nos ta traha cu nos risk management team cu ta trahando hopi bon. Ya, awor bo si boso haya mas personal, bo sa sinti ku boso por genera mas entrada tambe ku e extra personal? Ah, lokual, lokual nos ta hasiendo awor aki ta modernisá duana. Dus unda ku nos ta bai hasi un verschuiving di e controle na kuminsamentu na controle patras. Anto ora nos ta bai tin mester mas hende di di mas nivel pa hasi e trabou, dus mas kapasitá. I asina bo ta yaba ku bo por generá mas plaka. No nesesariamente dor di mas personal, pero sí dor di un un otro sistema di traha. Dus e e verschuiving ku ta bai den mas risicogericht. E idea ta pa nos bai kontrolá ménos, pero mas efektivo. Dus den e sentido ku bo ta kontrolá unda e kontrole mester wòrdu hasí. Ya, i mi sa ku bosnan den pasado ta tin kontrolá ku un scanner etcetera. E koni ta tei ainda? Nos tin scanner, si. E container scan si mi tin ku bisa no tei mas, pa hopi tempu kaba e container scanner a daña i tau tin diferente motibunan pakiko no por keda kla kuné i a DW ku tau ta tinele a bisa no nos tin ku stop e ta bai gasta hopi sèn i a a stop kesei. Pero si e ta den planning pa den futuro, den momento ku nos tin un edifisio nobo, den momento ku nos haya un loods nobo, dus e ta den planning pa Den fase nos haya tur eseinan y naturalmente un container scan tambe ta riba e schedule. Ya. Awor boso dan tin otro departamentonan cu ta controla tambe na frontera. Na airport mi ta wak un constant si riba cierto buelonan nan ta para ta wak ken ta bay cu kico nan ta bay si tin cosnan straño controla maleta. E maleta worde tur maleta ta worde controla con e con e ta bay boso man? No, ma awor e manera mi bisa den tur nos controlnan awor ki ta worde haci cu hopi risico management, dus e ora nos ta sinta wak analisa y wak cua ta e maletanan y of vuelo, pasahero etcetera cu tin mester mas controle. Den momento cu bo ta wak cu e risico ta grandi na riba un vuelo, eynan e controle ta tuma lugar. Ya. Bosnan ta sinti ku di biaha of bosnan ta ta tira man riba iregularidatnan na na aeropuerto? Sigur no. Of na otro postonan ku boso ta? Tur kaminda. Mi tin ku bisa ku pa por ehèmpel pa aña pasá, si mi usa aeropuerto komo ehèmpel, tabatin shen kaso di karni ku no tin mag drenta. I nos tabata tin tambe sinkuenta kaso di medisina ilegal. Asina nos ta tin diferente kasonan ku wòrdu hayá ku kosnan ilegal ku no mag di drenta. I pa nos por haya eseinan nos ta ta nos traha tambe ku hopi aksesnan, dus aeropuerto riba su mes, duana ta organisá akshon, seis akshon por ehèmpel aña pasá, nos ta tin dos akshon tambe ku nos hasi multidisiplinèr, dus huntu ku kamar, huntu ku polis, huntu ku imigrashon i asina nos ta haya bai gericht riba lokual nos mester haya. Ya. I na aeropuerto kiko bosnan a logra koe den ultimo aña pasá por ehèmpel? Bosnan tin un bista mas o ménos? Sí, for di mi kabes bo bisa, manera mi a menshoná ori, shen, ongeveer un shen kaso nos ta tin di karni ilegal, nos ta tin sinkuenta kaso. Pero no mag bin ku karni ètòl? No, bo tin e lei ta bisa ku karni ku ta bin di afó mester ta di un goedgekeurde slagerij. Dus e ta un Colombia. Bo no por yega kuné den bo maleta. Bo no por yega kuné zomaar, no. E mester ta goedgekeurd, mester tin su, e mester kumpli ku su, ku su rekisitonan i veterinaire dienst esun ku ta duna permiso pa nan por drenta. Ya. Awor, droga. Na aeropuerto droga ta pasa ketu bai, bai bin? Droga ta pasa, nos ta wak si ku un kambio. Mi tin ku bisa e no ta, e no ta un sekreto ku Colombia semper tabata konosí pa ta e Exportador di cocaina, pero den e caso nos ta wak awor aki e no ta bin for di Colombia mas, pasobra cu Colombia mes ta haci esfuerzonan grandi pa nan por limpia nan nomber, anto e controle na e Bogota nan no ta laga e sali. Mi no ta bisa cu kisas e no por pasa pasobra cu tur caminda bo por tin algo, pero. Nos ta wak ku no tin nada di kokaina, por ehèmpel, ta bin for di Colombia. Pero si nos ta wak ku medisina ilegal, por ehèmpel, Viagra, koi baha, si, produktonan ku baha peso. Dus tur eseinan ta kosnan ku si ta yega for di Colombia, bo ta wak ku ta tin un switch unda ku e risiko a kambia for di kokaina el a bai pa otro produkto. Den e kaso kinanan Kosnan di baha peso, Ku no Viagra, nesesariamente ta etcetera. kastigabel, pero bo no por drenta, ta ilegal Bo no pa por drenta. Sí, korekto. Dus kon ku bai bin, e ta ilegal. E ta ilegal, e ta ilegal. I tur e kos ta wòrdu konfiská i destruí. Sí, nan ta wòrdu konfiská i naturalmente den e kaso di por ehèmpel medisina, e ta algu ku ta un lei di di Inspectie Geneesmiddelen. Anto ora duana konhuntamente ku Inspectie Geneesmiddelen ta bai pa destruí e e medisinanan. Uno, pasobra ku Inspectie Geneesmiddelen ta traha riba e parti di e parti medisina ku no mag di drenta i duana pasobra ku nan tin ku evitá ku kosnan ku ta yega den ta bai den vrije verkeer sin ku el a paga invoerrecht. Ja. Postkantoor tambe bo sin kontrol. I nan tambe tin hende ta purba? Sí, tin hende ta purba i nos ta haya hopi kechinan. Dus si nan a por ta haya hasta di Hulanda por ehempel ku nos sa ku na Hulanda tin tin droga ku ta yega Aruba, nos tin ku ta bayendo, dus nos tin kontrol di nan tambe di nos nos K-nine ku ta hasi un bon kontrol di nan. Señor Cruz, tòg asina mes tin algun hende ta keha ku na aeropuerto por ehempel ta kontrolá tur lokal òf ta buska manera di kontrolá lokalnan si pa sierto buelo i ora bo buelo ta baha for di Merka òf otro destinashonnan por ehempel Canada e portanan ta hanchu habrí pa tur hende pasa bai. Mi ta bai mi ta bai bek riba e parti di risiko. Dus na e momento ku nan ta wak ku un vuelo ta representá un risiko, e kontrole ta wòrdu hasí riba e sunu ku ta risiko. Mi por djis usa komo komo ehèmpel e tempu naña, awor ki mi ta bai bèk, Colombia ta risko riba kokaina, dus e ta un high risk. Na e momento ku un vuelo bin di Merka, e risko ta baha. Awor ki si nos tin nos ta catch edibles manera nan ta yama nan, dus mangel di di marihuana si riba e vuelo nei. Pero nos tin e parti di lokalnan ku ta bai afó pa kumpra hopi kos pa bin bende kinan òf tin vuelo di Colombia tambe ku ta bin ku hopi sapato por ehèmpel pa bende, eseinan ta bira risiko. Dus e risiko ta kambia i depende kua risiko tin e ribinan e duana ta bai hasi su kontrole. E hende ta bisa ku awor aki hendenan ku sa ta bisa mi por ehèmpel e vuelo di Canada einan awor ke ta djeinan e e e e e kos e e e droga ta biniendo sierto tipo di droga i i i nan ta no tin kontrol riba dje mayoria dje kos ta bien paketá kla dor ku no tin kontrol e turista òf sierto individuo riba e vuelo ta pasa bai ku nan esei ta loke hende ta papia. Ta mei riba kaya. Mi no sa si bosnan tin extra control riba e tipo di buelonan ei. I di biaha e alcohol tambe tin di nan ku ta bin ku alcohol, turistanan ta bin ku alcohol, e rubiano pasa ku un bòter nan ta par'é, òf dos bòter nan ta par'é, òf dos karton di sigaria nan ta par'é, kita un òf bo tin ku bai paga riba dje, pero e turista pasa bai sin wòrdu kontrolá, e ta pasa ku su sigaria, dos karton di sigaria, e ta pasa ku su tres bòter di alcohol bai kuné, ma e nada no pasa. No, mi ta kere einan tin un e ta e ta wòrdu persibí asina, pero e no ta e no ta e kaso pasobra ku duana ta hasi su trabou manera mi a bisa riba risiko i den e kaso di turista tempunan ei nan ta bin pasa na fakansi i nan ta kumpra kinan pero awor e kipo ta hopi turista ta bin ku nan mes alkohòl i duana ta kontrolá riba dje p'esei ora ei nan ta pasa den scanner nos no por kontrolá shen por siento pero si nos ta zòrg pa nos por hasi e kontrole komo debe ser. I e konan ku konfiská masha tempu boso no pone un findishi. Den pasado i asi. Nos tin nos tin hopi produkto ku mester bai findishi. I esei ta bèrdat nos tin ku kaba ku nan. Dikon ta tarda hopi? Pasobra por bia kone ta bira bieu. Si, alkohòl no ta kaba no. Alkohòl ta ta Mas fuerte bira. Mas fuerte di bira si. Pero nos tin paketá kla pa bende. Solamente tin falta e hende dediká pa hasi trabou enanan i nos sigui purba di hasi den pasado, pero segun lei, nos tin ku sigui lei no, i den lei ta pone ku nos mester haya un goedkeuring di gerecht den de eerste aanleg. Esei destijds a bai malu, pero naturalmente nos tin ku pak e op bek i kumsa bende nan pasobra ku nos tin hopi kos i djis nos ta bai si ta bon un gebou nobo. E nos mester kumsa bende mas hopi ku ta posibel. Pa ki tempu e plan ei ta, señor Cruz? Pasobra boso net boso a drenta un babou grandi i espasioso ku mi ta kere, mi ta duda ku boso nan ke bai lag'é por nada, gewoon asina. No, pero eigenlijk esei tabata tijdelijk tambe, no? Pasobra na 2005 kaba nos a sali for di e gebou di duana original, ban yam'é asina, nos a bai. Um, esun ku nos ta ta den dje último Pabou di inanan, Wendy's? ta ta pabou di Wendy's ta supposed ta pa tres aña, kuater aña. I kuantu tempu Pero el a bira mas ku esei. Te ku el a kohe schemel. Te ku el a kohe schemel, ta tin diferente diferente otro um, motibunan pakiko nos mester a sali dje den i nos haya nos urgentemente ta buska un un lugá nobo i nos ta biaha esun ku nos ta den kinan ku tabata sut net bon pasobra ku e tabata e pa nos a us'é komo loods i pa nos a us'é komo ofisina. I awor aki nos ta wak ku nos tin un bista riba un gebou nobo i awor a permití ku pa otro aki dos tres luna e ta kla. E ta kla? E ta kla. Na ku si bo cheka anto? Sí, no, e gebou sigur. Bo por pasa na na Barcadera, bo ta wak dilanti DTI, un gebou grandi. El a kuminsá aña pasá. Na desèmber ku a pasa einan nos tabata tin un bo yam'é un selebrashon di fin di aña huntu ku duaneronan pa asina e por duna simbolikamente nos por a kita e e bòrchi dus develá e bòrchi di di e konstrukshon i na mart ku a pasa einan por sierto dia binti shete di mart kòrda e bon pasobra nèt e dia mas e aña nos a hasi haya un invitashon di di Bohama Pa asina nos por a bai pa e celebracion di e Spandenbeer. Dus el a yega su punta mas halto y nos ta wak cu pronto nos ta den. El lo cumpli cu e demandanan cu boso tin como como cuerpo di aduana? Por ehempel, manera bo ki boso tin un lugar espacioso cu su warehouse cu di bia ta importante pa boso hinca un container den pa bo pa bo listra pasobra mi wak cu boso haci e caba ke coni e lugar aki ta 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 e ta un style asina boso kier? Si, e ta e ta adecuado. Nos tin cu cuminsa cu bisa cu e ta un e e gebouw ta grandi, grandi suficiente pa nos por hinca tur nos departamentonan den dje cu mester ta den, pasobra naturalmente e departamento di waf no por bay den, e ta keda na waf, y esun di airport tambe keda na airport. Pero tur e otronan cu si mester ta den e edificio ta bay te den y e ta bay ta den fase. Nos tin fase un, fase dos, traha pa algun Gebou mas rond di dje ku tin mester. Despues di esei ta bai un otro fase unda ku nos ta bai purba di traha un loods grandi tambe ku nos por hasi trabou i brinda mas mihó servisio na na nos klientenan. Dus e ta e ta poko poko pero sigur nos yega unda nos mester yega. I kon señor Cruz ta deal e ora ei ku e e miembronan di kuerpo di aduana ku tin biaha ku no ta kontento, awor ki asta sindikato ta sinti ku nan ta wòrdu persiguí, gobièrnu tin atenshon pa nan, e e nan ta sinti ku e E e director ta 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 dificil pa deal cu ne, con ta deal cu e e tipo di dolornan aki den bia. Mi ta bisa cu ta tur pero e e e sindicato ta sinti cu ya awor ki hasta ta persigui nan etcetera. Con ta deal cu e situacionnan aki? Persigui sindicato mi ta kere cu e ta naturalmente bay pafo, tur hende por bisa algo y e ta keda na un un tercera persona cu por wak objetivamente wak sigur sigur si ta asina of no. Naturalmente kada hende tin nan opinion kon nan ta vocifer'é, ta na nan pa vocifer'é, pero mi ta bisa ku mi tin ku hasi mi trabou komo naar eer en geweten i lo mi purba hasi e mihó ku ta posibel pasobra ku na final di dia mi ta wòrdu pagá dor di gobièrnu huntu ku nos ful nos team den duana ta wòrdu Pagá dor gobièrnu pa asina nos por hasi un bon trabou pa duna servisio na Aruba. I ya, mi tin ku, kisas mi tin ku bisa di biaha kinanan, un danki na tur di esun di mas haltu den duana, di hoofdinspecteur te na esun di mas abou ku ta brinda e servisio pa konhuntamente nos yega na lokual nos mester yega. Mi tin ku bisa nos ta trahando bon. Naturalmente no ta tur kos ta manera nan ta yama na bisa na hulandes kokenei, pero nos ta sigui padilanti. Ya, awor e mes nos haya keho ku na aerocargo si mi no ta hera ta tin sierto preocupacion pa ku schimmel etcetera. E koe a yega na oido di boso? Oh, no, esei si mi no tende, pero mi ta kere lo ta importante pa sa i lo mi wak laga wak kiko tin, pasobra ku aerocargo mes no ta un edificio di duana. E di edifisio ku nos ta haya for di for di airport. Dus naturalmente ora e sita asina ta. Nan di schemel, ku e trahador bira malo. Oh, ok. Hasta nan nan di protesta awor i nan yama nos tur kos, pero nos a bai pero nan kier a papia. Nan di no, nos nos a walk out, pero nos ta mal kontento. No, wèl mi no, di djesei mi no tende nada, mi ta kere ku e hefe di e hefe di departamento lo tin ku lo tin ku pak esei op. Señor Cruz, un di e otro preocupacionnan cu ta scucha y kisas señor Cruz por papia riba dje ta, ta tin accionnan, nos ta bay cover cierto accionnan, por ehempel bani hotel. Nan ta bin un cu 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 un decision di huez of huez comisario etcetera, of decision di corte, nan ta bay y nan ta ruim op tur e tasnan fake di diferente marcanan renombra. Of persona ku nan a bin p'e, ku nan ta representá, nan ta bai kuné. Por ta tin otro markanan ku nan no ta representá, nan no ta bai kuné. I awor e hendenan ta kuminsá reakshoná, nan ta bisa, Ki mishina einan? Dikon duana a laga nan pasa? Dikon nan ta gara nan si nan ta ilegal òf nan no mag di bende nan? Dikon no ta para nan na grens di biaha i evitá ku nan ta subi e merkado lokal? Esei ta unu. E ta meun kon ta bisa, Si e stèpnan no mag di ta riba kaya, dikon duana ta laga nan pasa bai? E ora ei mi ta kere bo mester bo tin un splikashon pa esei. Esei lo mi por duna un splikashon riba dje. Na Aruba nos no konosé un invoerverbod riba namaak, kual ta e produktonan ei. No tin manera na Hulanda nan ta traha ku Europese richtlijnen einan nan tine. Pero na Aruba duana tine, si. Nan ta traha ku Europese richtlijnen i duana por para nan. Na Aruba nos no tin un invoerverbod pa e produktonan ei. Pero den e Wetboek van Strafrecht, e ideanan den artikel dos, buki dos, 324 ta pone ku esun ku import'é ta wòrdu gestraft. Pues e no tin un ver, kon ta bisa, un verbod pa voer e in, pero si e ta wòrdu gestraft si bo import'é. Den e kaso di, den e kaso kinanan nos tin na airport por ehèmpel un un lista ku a wòrdu duna dor e kompania establesí na Kòrsou ku ta representá e markanan. Anto ki ora ku nos haya hopi di e produktonan ei, nos ta tuma kontakto ku nan. Pero un maleta yen. Un maleta yen. Maleta yen ku kahanan di tas, bo a bisa, por ehèmpel un marka Gucci ku ku no ta original. E por ta maleta, e por ta kaha. Kiko ku bini na airport, nos ta wak ta riba e lista, ta tuma kontakto ku e Spita dral dentro kuné, bo ta ko, bo tuma kontakto, anto e ora ki ta pasa? E ora nos ta yama Kòrsou i Kòrsou ta bisa no tene, se ta keda na nan, a nan ta esun ku ta e e manera di yama e merkhouder, I nan òf ta nan ta one, representá. nan ta one call away? Si, Nan ta un rato yamada, yama. mami si mi yega ku avion, mami kabi yega ku un buelo for di eksterior ku tur e kone den un kaha e kone, mi bai duana tur, manda mi resibo aki, mi ta paga mi invoerrechten, loke mi mag drenta kuné, loke mi no mag, mi ta paga diferensia. Anto e momento ei ku boso wak e merkansia, boso ta yama e momento ei? Yama, ta tene, no, nos ta tene nan i yama Kòrsou. Anto nan na e merkhouder ta òf e representante ta bisa tene òf lag'e bai. I despues e representante mes ta bin pa huntu ku ofisier di hustisia nan ta bisa kiko ta bay pasa kuné. Manera mi a bisa e ta den e. I dikon tòg tin ta pasa? Atrobe mi ta e tin. Nos no por tin control riba tur cos. Bueno, no ta cuestion cu e ta yega anto mi ta paga invoerrecht mi a senta bo trabou pasobra bo ta djis lag'e bai anto ya ma cobra mi invoerrecht el a bai pero e ora esun cu ta bin cu ta representa e marca ta bisa riba caya tin tanto e ta bai cune. E ta bai cune pasobra cu e ta poni den e wetboek van strafrecht e ta poni cu e ta e ta strafbaar anto e ora ei nan ta bin naturalmente nan ta bin kinan anto hunto cu oficier nan ta basi e e ora ei e actie. E actie. Pero e ora eseinan ta kono ku bosnan a kobra invoerrecht riba dje tòg? Òf? Sí, nos a kobra invoerrecht riba dje. Manera mi bisa bo, òf e dependé. E ta por ta el a wòrdu aangegeven sí, pero tin bia nos tin por ta el a wòrdu hasí riba un otro nòmber tambe to, ku nan ta nan ta deklará tas, pero nan no ta deklará ki marka ta i nan ta nan ta paga invoerrecht en nan ta bai. Pero den mesun artíkulo ta pone ku si bo ta bin kuné pa uso propio, bo no ta wòrdu gestraft. P'esei mes ora ora duana ta wak sigur sigur na airport, si bo a bin ku un tas den bo maleta, nan ta laga e pasa. E por ta fake, pero e ta pasa. Pero si bo bin ku hopi, ya el a bo no tene personal mas i ora si bo ta wòrdu gestraft. Ya. Te ora nos ta tuma kontakto ku Kòrsou pa wak kiko ta e desishon. Bo ta sinti ku ken ken kende nan por hasi mas trabou di esaki? Mi sa ku bosnan ta tin hopi trabou, poko personal. Ken por hasi mas kos pa fine tune sierto pasobra ku tempo kos ta kambia. Mundo ta bira mas moderno, kono ta bin aserka, produktonan nobo ta bin aserka kisas no mag, etsetera. Pa nos kana pareu i no kana patras di e kontesimentonan. Bosonan òf parlamento, kuen kuen kende kan di bo tin ekspertonan, bo tin konseheronan. Awor ki e ta ban bisi nos por bin ku leynan nan anto ora duan ta haya un tarea mas na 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 grens e ora pa para esenan. Dus e ta un ley ku lo mester bin kuné. Di otro banda e ta un esfuerso di nos tur na Aruba pasobra ku manera mi a bisa e ta poni den e wetboek wetboek van strafrecht e ta poni ku e ta prohibi òf e ta prohibi no si bo import'é. bo ta wordo castiga. Dus e ora e ta keda na e personanan tambe cu mester ta consciente, hey, mi no mag di cumpra e cos aki, e ta ilegal. Dus e ta algo cu ta conhuntamente, un esfuerso conhunto e ta, tanto di nos como douane cu ta, of conhuntamente cu e merkhouder, su representante, pero tambe e persona cu ta importe pa bende, pasobra nan ta, ya, nan ta, nan ke gana placa cune, Pero di otro banda e ta ilegal. Ja, ku e stepnan tambe ta meun kon reakshoná. Ku men si, stop e stepnan pasobra ku men no mag. Pero douane laga nan pasa. Anto esei ta un dje diskushonnan ku tin. Pero ya, mi no sa te unda bosnan ta wak Awor esei si, komo. mi ta bisa pa lokal ta step sigur sigur no tin un lei p'e. No tin un lei. Entonces ora Men ora den e no por sigur drenta. sigur ni den ni den wetboek van strafrecht mi ta kere no ta e ta mi no a mi no a bai Verdiep mi mes. verdiep mi mes den e partinan pero Sigur sigur pa pa locual ta namaak, fake nan, e esey si ta pone den strafrecht. Pero pa e locual ta trata e stepnan, mi no averti mi mes den dje, Nan por drenta pero pero bo por kore kuné den bo baño, den bo kamber, den bo kurá. Den bo kurá. Pero mi ta kere ku minister Dowers a pone tambe ku e no mag di kore riba kaya. Dus esey ke men ku den bo kurá bo mag di kore kuné. Dus en en todo kaso e no ta permiti pa kore riba kaya. Bo por import'é i kore kuné den bo kurá. Na e momento cu un cualkier minister mester bisa cu nos no kier mas na Aruba, ante ora e mester pone un verbod van invoer e ora. E ta bin cu nere na ora cu worde importa y ora ta worde prohibi. Ja. Well, informacion importante cu nos kier a tende awe, señor Cruz. Mescos tambe nan ta bisa mester stop cu e autonan RHD, pero bo staan no por stop nan. So, eigenlijk trafico na Aruba ta pa tra, ta, ta, ta left-handed. Y right handed riba caya, na caminda di con douane ta para nan, pero segun mi no tin un gobierno ainda cu a nace pa para con nan aki. Mane bo ta bisa un gobierno pasobra cu e ta un e ta un decision politico. Politico. Si. Y tur tin miedo, pasobra nan ta perde voto. Esey ta e cos, abo ta politico, abo ta haci bo trabou segun ley. Pero esey ta e situacion cu tin. Well, mi no sa si tin algo mas cu señor Cruz ke tres dilanti awe pa informa e comunidad riba boso rol como douane. Y mi no sa cuanto aña caba douane ta existi na Aruba. Douane, si mi bay bek den, douane ta existi hopi aña na Aruba. Nos ley, e ley mes cu nos trahando cune awor aki, cu nos mester renoba urgentemente, ta un ley di diesnuebe sero ocho. Dus esey mes ta bisa bo con bieu douane ta Ta na trahando riba Aruba. dje of no? Ta trahando riba dje. Nos ta den contacto si cu DWJZ, cu ta esun cu ta tin cu formalis'é. E nos a duna di parti di douane, nos a duna taba tur tur e comentarionan cu tabatin mester riba e ley. Awor ke ta keda e ora na DWZ pa caba cune y naturalmente mand'é pa pa Parlamento, of sorry, Raad van Advies, Parlamento, asina e por bira ley. Ya. Ta hopi bieu ley ta haci ruman. E ta hopi bieu, pero nos ta lucha cu locual nos tin y mi sta agradecido na tur e duaneronan cu ta trahando awor aki, haciendo nan best pa asina nos por, nos Aruba por ta sigur, cu economia por ta draai y cu gobierno por tin suficiente placa den su saco. Asina mes, pa gasta of malgasta, mi no sa con. Esey ta budi. Esey ta budi, asina ta. Pero señor Cruz, danki pa bin cerca nos awe, duna un splicacion. Mi ta contento cu bo stan ta sigui cu bo trabou. Mi sa cu bo falta hende, mi sa cu bo no por den caminda tin hopi hende ta traha, semper tin algun cu ta mal contento. Pero bo sa haci boso best pa keda duna e servicio necesario na e comunidad di Aruba. Mi sa cu Mamak May por ehempel ayera riba waf di Barcadera un tremendo trabou mi a mira cu esnan cu e barconan ca drenta ayera por ehempel tur hende tabata contento Ku e karganan a sali lihé, personal a traha bon, nan traha paden. Tin un par di hendenan segun mi paden ta traha, segun mi ta web, Heimering, Yvette nan aki, tur e hendenan aki nan ta hasi nan bèst paden i e mucha hòmber, e muchanan pafó ta hasi nan bèst pa kontrolá, e ta kachó ta bin. I ayer bo sinti ku tur e komersiantenan ka bin ku fruta, bèrdura, etsetera, tur promé ku mèrdia tabata kontento ku nan por a bai trempan. No, sí, también, también contento de sí. Ayer seguro te contento, pues mamá que me. Sí, no, eh, eh, tur, tur te contento. Te quiere que tin gente que lo por no te contento, pero naturalmente, maneer bo bisa wori, bon potente tur gente contento tur dia, pero si botin 75% di gente contento, entonces te quiere botin um, gran parte contento. Así no Danke pa tei, señor Cruz. No, Ardo. Esei ta Roderick Cruz, Ricky Cruz, papiando cu nos awe y nos ta bay um, eh, sigui cu mas informacion. Y prome que esey mi kier a djis corda bo tambe ariba loke ta NV. Elmar ku kier a duna bo e siguiente informashon. Trabou di mantenshon durante siman di kuater pa dia dies di mei. Ok, trabou di mantenshon durante siman di kuater pa dies di mei en konekshon ku trabounan nesesario pa mantené un suministro di koriente konfiabel. E suministro di koriente lo wòrdu interumpí djaranson seis di mei, skucha bon, djaranson seis di mei di ocho di mei di mainta te ku tres or di mei di atardi. E ta un underground services den besindario di Tanki Leendert un parti. Djaweps shete di mei binti 26, esaki lo ta di ocho di mei te ku tres or di mei. Overhead services den besindario di Mahuma un parti. Parkietenbos un parti. Si abo ke sa mas di e lista di adresnan eksakto, bo por bai ariba www.elmar.aw i sigur sigur lo bo haya tur e informashon aki. Esei ta trabou di mantenshon durante siman di kuater pa dia dies di mei, interupshon di koriente. Aruba a kòrda tambe ku pa dia di mama, The Grand Fish kier a kòrda bo ariba e Mother's Day Special. Selebrá e special seafood experience ku appetizer, entrada prinsipal, dessert i ta wòrdu sirbí ku banana asá, mashed potato i tambe vegetables. Ke men tur esaki Ta The Grand Fish ku tin i bo por yama dos ochenta diesinku diesinku, esei ta e number di telefon ku abo por tuma kontakto ku nan libremente. Atrobe Kampion Self Service tambe ta warda riba abo, Kampion Self Service ta warda riba bo. Asina ta pasa un rato buska bo jampou, buska bo pargo, bo pikuda, bo mulato, bo tuna na mochi, filet di brazí, filet di pargo i tambe Filete di tambe di tuna. Tur esakinan na kampion ku tin e surtido grandi di piská pa e komunidat di Aruba. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pa e komunidat di Aruba. Robert Tromp ta seka nos awe pasobra e kier a kòrda bo ku abo por kome fresku i saludabel na Subway i awe ta e último dia di ganga. Kò bai ruman? Kon bai Speed, felis dia na bo i na oyente i hendenan tambe ku ta wak. Sí, manera bo bisa kaba, ultimo dia awe di ganga, bo tin te djesnor di anochi bo oportunidat pa buska bo ganga. Fe ku raka bai te Palm Beach na un di nos lokalidatnan di Subway. Mi lo bisa probechá. Mi sa awor ki ya lunch pasa òf òf den pasa kaba. Bo por Pa Subway no tin ora ruman. No, esei si bo tin tur bo ora. So, Subway no tin ora. Ta te djesnor bo por pidi esaki. Mi lo bisa kora, bo, nos tin e ganga ku pa unikamente 12.75. Bo por kis un 6 inch sub, bo ta haña un 20 ounce fountain drink i un cookie aserka. Bo por kis entre un steak and cheese, un tuna, un seafood lobster, un oven roasted chicken i un barbecue rib melt. Tur esaki pa 12.75 so. Ke mi lo bisa probecha. Mi ta bisa ke ganga aki bo por hasi un hende su kurason i tambe su barika hopi kontento. Mi ta bisa komiendo mas saludabel i ingredientenan fresko ku bo ta haya na Subway. Hopi bon. I kon a bai ke reakshonnan di ultimo persona ta siman pasado? Un siman e ta. Si, un siman. Awe ta e ultimo dia. El a kuminsá di dia 29 di aprel te awe dia 5 di mei. Na e reakshon semper manera nos sa di ganga e ta ègt un reakshon yanüari kaba nos sa di promé esaki ta nos di dos ganga i ta bai tin un di tres tambe. E reaccion semper ta hopi positivo. Subway ta extra mas druk. Esei ta mester nos bisa hende pa tin un tiki mas pasenshi ora bo bestel bo ganga. Tin hende, ora mi ta combersa cu hende, nan ta bin cu un lista di di dies pa diescinco pa bestel pa full nan localidad unda nan ta traha. Ke men ta echt un momento pa probecha. Mi a bisa pa diesdos y 35 so bo ta haya bo Subway di 6 inch sub, bo refresco di 20 ons y un cookie tambe cerca, cu ta echt un tremendo, tremendo ganga. Ke mi Luisa, yega na un di localidad di Subway nan, pidi esaki, corda nos drive-thru na Paradera y Santa Cruz ta keda habri te djesnor, e dine-in ta cera dies or, cera un tiki met trempan, e otro Subway nan si ta keda habri te djesnor. Mi lo bisa probecha y bij deze tambe mi kier a bisa, mi dia mi nos haci interview na Dakota, mi lo bita bisa cu Dakota, mi sa si broer, nan a cuminsa ferve pafó. Si, pero pronto ta bay paden tambe. Pronto ta bay paden tambe, ke men pasa, ainda tin un nostalgia di Subway anterior ey den, ke logo y e look and feel, pero aki un par di siman e ta bay wordo renoba paden tambe, un fully look nobo. Y cuanto dia e Subway na Dakota lo keda cera? Esey e pueblo ke sa. No, esey ban ban tops tres. siman, a la Rubian te Pero esei no ta problema, pasobra tur kaminda tin un Subway serka di bo. Tur kaminda bo por yega un otro Subway serka, bo por yega na Ponton, na Antraco, bo tin Santa Cruz, tur kaminda tin un Subway serka di bo i e ta bai hopi korto, pasobra e ta mes kuminsa pafó pa e ta será den un tempu un hopi korto, pero mi bisa p'esei probechá awe ainda, bo tin te djesnor, Awor ki ta e periodo pa e ganga, i mi lo bisa semper e akohida ta bon, e ta druk, hende ta kombersá den den Subway mes, hende ta treat nan ser kerí, e ta ègt, mi lo bisa, e ta ègt un ganga pa 12, 75 so, bo ta haya bo berduranan fresko, lechuga fresko, tomati fresko, promenton, bo sous, Un ku ta mi ke añadí ku hopi biaha mi ta ripará hopi hende na mi ta bisa, no, mi ta keda bestèl e mesun ku. Poko di un gai bin ku bon idea, el a bisa mi, bo si ku no, mi no ta durfi kambia mi pan ainda, so mi ta fiel na mi tuna òf fiel na mi steak, pero mi ta bai purba otro sous, òf mi ta purba mas tomati òf mas pormenton ku tambe ta kambia sabor di bo pan, pasobra Subway semper bo por kambia sabor i tambe tin diferente pan, so tin honey oat, tin plain, Italian herbs and cheese, kada un di es ingredientenan aki ta kambia e sabor di Subway. Importante ta Ku e ta bon. Sí, e ta bon, e ta delicioso, e ta saludabel y e sabornan mi a bisa tambe bo por traha diferente sabor. So un dia bo por dal honey mustard, otro dia bo por dal barbecue sauce. Bo tin opcionnan hopi mes na Subway y kòrda nos ta e ganga so, si bo ke upgrade tambe ta posibel. E ganga ta specifiek pa e 20 ounce fountain drink y un cookie. Por ehempel nos tin nos pizza, nos tin nos salada, nos tin nos wrap. Bo por pidi otro tipo di pannan tambe e ora, bo por upgrade pa refresco di di boter cu tur esanan. Semper tur esaki ta posibel na Subway, so bo ta make it as you want na Subway. Robert hopi danki pa tei awe. Un bia mas shownan 12:75 awe te cu djesunor ta bo ultimo chance pa bo probecha di e ganga. Subway naturalmente ta sigui habri mañan pero awe pa bo disfruta di e ganga na un bon prijs cu bo coi bebe, bo cookie y bo sop Bo tin ku yega awe promé ku Dios Yeah, promé ku Dios Esaki ta bo last chance pa bo ègt probechá di e ganga aki. Danki, brother. Danki, masha danki. Esei ta Robert Trump ku awe a bin membership, pero next time e bo bin membership pasobra mi ta bai zundré den aire kinan. El a bin sin cookie, hasta tur hende ta rabia kinan pasobra el a bin sin cookie. Sí, tin hende ta rabia aki den pasobra el a bin sin cookie. Pero laga nos bai kontinuá ku mas informashon pasobra Godfried Adam Ta bibu y directo, nos ta pendiente p'e, pasobra aki rato e lo bin, e lo bin trece informacion di nos for di Parlamento, y asina nos combersa cu nele ariba algun informacion pa loke ta reunionnan cu tin di haber cu e presupuesto di DOW, pasobra e pueblo ta pidiendo pa mas. Por ehempel, mi ta bisa bo, na Tanki Leendert, na Tanki Leendert, E hendenan, hopi hende ta contento ora nan mira DOW ta drecha e camini santo cu ta yen di buraco. Pero na Tanki Leendert nan no kier. Nan no kier. Pasobra nan ta sufri door cu DOW ta drecha e caminda. Pasobra ora bo drech'é, bo ta hacié manera un caminda pa nan drift. E ta poko tempu e nan a drecha kaminda. Atrobe nan a bin drech'é. Tin bia nan ta sinti ku mas bien tin algu ku no ta klòp ariba e drechamentu aki kada ratu. Nan hopi hende ta kontento pasobra DOW ta bin drecha kaminda etsetera, pero einan nan no ta kontento. Nan ta bisa nan ta pidiendo pa asfalt. Asfalt, aunke tin presupuesto wòrdu pasá awor aki, pero nan ta pidiendo pa asfalt. Di aña pasá minister Herdé a bisa ku ku lo kuminsá basha asfalt etsetera, e aña aki e aña òf ora aña bòlta e bisa kual aña, p'esei mi ta kere e asfalt no yega ainda, pero esaki nan ta pidiendo asfalt. Nan no ke boso drecha kaminda pasobra despues ta bin hende drai rònt ku outo yena e kasnan pata pata di stòf. Ora e kaminda tin buraku e hendenan no ta hasi e koe pasobra nan ta kibra nan outo. Anto ki ora bos dreché, e desaster ta kuminsá pasobra nan ta kuminsá destruí etsetera etsetera, e e a drai rònt ku outo, kibra tur e loke bosnan a drecha einan. P'esei nan ta pidi pa boso no drecha kaminda. Si no tin asfalt, lag'é manera ke ta. Pasobra esun ku ta sufri ta e bisiñanan ku tin e banda pa motibu di shofèrnan iresponsabel. Shownan, Clarice Holman ta un master groomer y awe ta seca nos pasobra ta tin e National Poodle na Saint Louis, USA. Anto el a representa of el a tin un rol pa hunga tambe den e con pa haci un mascota, un cacho di bo cas mas bunita. Nan tin e e e e. grooming, groomer, e ta un groomer. Anto y e ta saca nos awe pa e conta nos un tiki mas ariba su participacion den exterior y tur loke nan a haci y Aruba di mes su nomber a resalta na momento cu yu di tera ta afo participando den un of otro competencia, den e caso aki cu cachó. Con a bay? Bon tardi Speed. Pa bin cu bo cachó aki nan? Si, si, si. Esaki ta mi El a bay, el a bay, support. el a dek su mes prome cu el a bin idea wey? El a prepara? Claro, claro. E mester bay bon representa, si. Un bia mas danki pa e invitacion Speed. Si, ta asina cu nos a, dus mi a wordo solicita pa bay prepara cachónan di show den exterior pa un evento, bo por bisa esun, e ta un evento basta grandi nacionalmente mira na Merca unda cu ta solamente poodles, e ta un national specialty show di solamente poodles, cual ta mi mi specialisacion tambe. Y ta pudelnan di tur parti di mundu y profesionalnan tambe di tur parti di mundu ta ta bay Merca pa participa den e competencia aki. Dus ami e biaha aki mi no a biaha cu mi cachonan, pero mi a biaha si como master groomer pa mi bay prepara cachonan di show di otro hende pa drenta den showring. Ken a keda cuida bo cachonan einan? Nan ta keda den bon man. Den bon man, ok, bon. Nan ta keda den bon man. E ora ei ku bo a yega einan, kiko bo a topa? Wèl, e community ta hopi grandi. Ah, si? E ta, e e evento ta wòrdu tení na Purina Farms na Saint Louis, Missouri. E ta un un venue hopi, hopi grandi ku bodeganan hopi grandi, mane ku Speed bo mes por a wak. Velden, pa bo di un cana rond tur den. No, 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 den airco nos ta. Si, pero wen nos ta un tamaño di un veld, por ehempel, ko grandi? E venue mes e ta un farm, bo por bisa tamaño, si, e ta e ta hopi hopi grandi, cu e e main building mes ta full cu airco y cu e organisacion cu ta PCA, cu ta Poodle Club of America. E ta laga trece yen di mata, flor, nan ta laga pone yerba, dus e ta bira algo hopi chic, pasobra e ta un un competencia basta renombra den full Merca. Ba prepara un cachoya bou nan? Ba den cas ki ba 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 groom Si, of? m'a contrata, m'a worde contrata pa bay prepara dos cacho di Merca. Cuanto a dura bo y ba hacié einan den momento den evento? Of. Sí, claro, e ta e ta un proceso. Nan mester wak bo hacié? E hende mester wak bo, e publico einan mester wak bo con bo ta prepara e No, no, cacho? no, esey ta un otro competencia, esey ta un grooming competition. Ok, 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 ok. Pero loke ami a bay pa ami prepara e cacho, pasobra ta e cacho ta Prome. e estrella. Ok, ok. E ta e e show dog. Dus e tin cu participa den un competencia pa e gana punto. Kico e pa cacho mester haci? Ablief? Kico e cacho mester haci? E mester Marca loke nos ta paso, yama stack, e tin cu pose. Ok. Anto e huesnan ta wak su loke nos ta yama conformation. Dus e ta bay wak, paso cada rasa den American Kennel Club tin un loke nos ta yama un standaard, un breed standard. Anto ora e hues ta bay wak cua cacho ta yega mas cerca di e breed standard einan. Dus e por ta den con su curpa ta, con su curpa ta su conformacion di curpa, su lana, si e ta friendly, bo sa, si e ta laga e judge mishi cune. Dus e ta eigenlijk un competencia cu casi casi bo mester a gana caba varios otro competencia como cacho pa bo competi einan. Dus p'esey e ta basta renombra. Aruba su nomber a resalta e bounan cu bo presencia? Bo sa, Speed, mi tin, awor aki mi tin seis aña cu mi ta biahando den exterior pa pa haci e trabou aki, banda di di mi salon. Y mas y mas e bunita ta cu mas y mas den exterior nan ta reconoce mi talento, pasobra awor aki bo ta haya, bo ta wordo contrata pa extranheronan como Arubiano pa bo bay prepara nan cacho. Y algo asina bunita cu mi kier conta ta cu mi a bay eigenlijk pa prepara dos cacho di Merca, pero e ultimo, e penultimo dia ta ta tin un pareha di Mexico cu a wak mi trabou, anto nan a pidi mi e momento ey pa mi prepara nan dos cachonan pa e finale di e Grand Championship. Anto nan a gewoon di solamente wak mi trabou, so mi ta tin cuater dia caba ta traha. Pa mi prepará e kachónan, paso kada bia nan Mi kier tin ku. puntra bo, kuantu ta dura bo prepara un kachó pa keda manera esun ku bo a prepara enan? Kuantu E ta dura bo? kuminsá di sinku di mainta ku mi lanta, nos ta prepar'é. Mi ta prepar'é por ta si su show ta su su show ta djesonor di mainta. Mi tin ku bañ'é full. Sek'é? Sek'é, brush e, baña ku seka so kaba ta dos ora. Djei mi tin ku kòrt'é, mi tin ku treme den e modèl ku ta reglamentario pa e kompetensia. Djei ora ki kaba di show, atrobe pasobra hinka yen di produkto den e kabei ku no ta saludabel pa keda den e kabei, dus bo tin ku bañ'é atrobe saka tur e produkto. Dus bo ta ègt kasi ful un dia bezig ku un kachó. Anto e bunita ta ku e e pareha mexicano aki a depositá nan konfiansa den mi. Ta promé biaha ku nos konosé otro, pero nan a wak mi trabou durante dianan ku a pasa. Nan a depositá e konfiansa den mi i nan kachó, un di e kachónan a koi promé puesto. Dus bo por imaginá bo e dia ei sí Aruba su nòmber a keda a keda sí el a resoná basta fuerte pasobra ta hopi hopi paisnan. Esun esun e kachó kua di e kachónan den wak si bo ta wak aki nan? Sí esei ta e kachó ku a gana promé puesto di e di e. Sí bo ta pone pa bo den wak un rato pasobra esei a gana promé puesto. Korekto. Esei ta di famia mexicano. Sí, korekto. Esaki tambe kompetí. Esun, esaki tambe kompetí, el a kohe di dos puesto. Bata kopo ta hasi piena asina. Kon e ta fásil? Esaki ta un, esaki ta un, un, un trim ku ta reglamentario, e yama un continental trim. Tur pudel mester drenta e showring asina. Asina? Sí. Dus, i e ta bunita pasobra ku nan tin un parti tambe di international visitors, unda ku bo tin ku firma komo bishitante internashonal. Anto ta ta hopi great pa bo wak kon ora ku m'a firma, anto bo tin ku pone bo nòmber, pone Aruba su tras. Anto bou di mi nòmber ta tin hendenan di Denemarken, Italia, Brazil, Colombia, Inglatera. Bo sa ku paisnan ku por ta un binti aña pasá mi ta ta djis mi ta ta atmirá e groomernan di e paisnan Pero awor ei. ki bo ta den nan. I awor aki Aruba ta den nan, I sí. na Aruba tin hopi interes pa tene kachó asina aki, kuida nan? Sí, bo sa Speed, mi tin ku bisa Take care di ku nan, sí, etcetera. mi tin ku bisa ku dor di añanan mi ta wak un e interes ta subi enorme Ku tin, mi ta sinti si, aunke ku ami ku bo sa tin ainda e problematica, Di no, kachó, di sí. kachó riba kaya, pero mi si tin ku bisa. Pero tin hende bon. Ablief? Tin hende bon. Si, mi ta sinti i mi ta ripará ku tin un un masa hopi grandi tòg ku e informashon i e konsientisashon ku nan ta bezig ta take care mihó di nan kachó. Esei sí mi tin ku bisa. Hopi nice. Awel, Clarice, mi ta contento. Ki dia bo ta bay bek pa un otro competencia? E siguiente no ta un competencia. E siguiente mi a worde solicita pa bay Belgica dor cu mi ta un columnista internacional tambe pa un revista di Hulanda di grooming. Anto nan a invita mi pa ta nan special guest na Un evento ku yama Groomania na Bèlgika, dus esei ta e next step. Esei ta ki tempu? Esei ta na sèptèmber. Sèptèmber. Ku tambe ta, wow. I esnan ku ta interesá pa nan pa bo hasi nan kachó leuk manera esun ku bo tin, esei ta bo kachó, no? Si, esaki ta mi kachó, si. Anto Un di kon nan nan, por si. haya bo? Kon nan por haya bo? Nan por yama na 592 7675 na Fluffy Paws Exclusive i nan por haya nos tambe riba Facebook òf Instagram tin Masha hopi potret. Mi portafolio ei riba ta basta grandi ku nan por haya yen di idea di ki tipo di trabou nos por entregá. Ok. E number di telefon bia mas? 592? 592 7675. Fluffy Paws Exclusive. Ok. En unda boso adres ta? Nos ta na Neptunostraat nuebe. Sus, caminda Bolombrisha dera. Sí, Caminda Bolombrisha. exactamente. E ta e caya net patras di Optica Moderna. Ok, net e caya patras ei. Ya boso sa. E caya patras di Optica, patras Island Finance, e caya patras di Island Finance einan. Pa boso nan den den De La Sallestraat. E ta core paralel cu De La Sallestraat. Si bo sigui straight bo ta bay drenta dal den e waya cu ra di Cesar Trezano MTS. Exacto, sí. Hopi Sí. danki pa tei. Y éxito. Danki pa e invitacion Speed y nos ta keda pending pa tur e otro eventonan cu ta bin. Sigur sigur. Ok, feliz Enjoy cu bo dia. cacho. Cuanto cacho bo tin? Awor aki mi tin cinco. Cinco. Ah, hopi pasenshi. Sí, amor tin, e pasenshi tambe tin. Nan ta comprende otro si? Sí, nan tur ta biba felis ku otro. Felis ku otro, Sí, hoy bon, sí, nice. sí. Esei ta Clarice Holman papiando ku nos, danki pa bo bishita i éksito. So, nos ta bai parlamento un rato pasobra nos amigo Godfried Adam ta tei i ta kla pa duna bo algun informashon ariba un reunion importante. E pueblo di Aruba ta pendiente pa e presupuesto ki pasa pasobra di aña pasá a anunsiá ku lo kumsa tira asfalt i te awe nada ainda. Pero Godfrey bo bisa bo kon leu e kos ta, si no si ta un reunion flof un flow, un reunion slap, un reunion fuerte, un reunion ku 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 lucha, pero konta nos un rato Godfrey Kiko ta kiko e banda? Korekto, ya ku awor aki ta binti minuut falta pa ta dos or di merdia aki na playa aki na Aruba. Mi sa bisa ku ta for di ocho or di mainta nos ta parat aki nan. Pasobra komo periodista bo mester ta aki nan pa bo mira, pa bo sinti, pa bo skucha kiko ta pasando eksaktamente. Anto bo por tene kombersashonnan tambe, interval gespreknan Na momento cu cierto miembronan di Parlamento tene un pausa bo por entrevista nan y n'e momento bo por comprende exactamente e cultura, e ambiente y e sistema con e cos aki ta bayendo. E presupuesto di DOW mester wordo trata akinan. E titular di DOW ta señor Rene Hardey kende ta esun cu dado momento mester a bay como Minister Plenipotenciario Hulanda pero door cu tabata tin cierto cambionan temporalmente den partido avp Ku e kaso di señor de Mezas a disidí na postul'é temporalmente, entre paréntesis, komo minister di Infrastruktura. Awor, infrastruktura aki na Aruba pa basta tempu ta unu ku ta pasando den desafionan bastante grandi. Pero tèst ta mester bisa no solamente esei, pero tambe pa loke ta e partinan finansiero ku dado momento ta tin kosnan ku no tabata kubri otro si nos por bisa asina. E presupuesto di DOW ta surgi for di dje, derivando for di dje, algu di dos i sesenta pregunta. Ta trata di retrasonan, achterstandnan grandi riba kareteranan aki na Aruba. Tres i sinkuenta i sinku kilometer mester bisa di kaminda ta kibrá i no ta kumpli ku loke nan ta yama e PSI, kual ta e reglanan pa ku ta regulá Kalidat di kareteranan aki na Aruba. 159 kilometer di kaminda aki na Aruba ta di santu, ta di tera i ta sòru pa hopi molèster pa esnan ku ta habitá den e barionan aki. Pa loke ta konstrukshon tambe, e permisonan di konstrukshon, kual ta e bouwvergunningen aki, ta dura muchu tempu pa por duna nan na empresanan òf na e personanan ku a adiestrá òf a atkerí esakinan i tur esakinan ta prosesonan ku ta dura muchu largu. Esaki den e rapòrt mes ku e minister a laga traha, esaki ta pone den dje esa inventarisashon di esaki. Un punto masha importante ta e kurason di e servisio aki kaminda pa basta tempu no tin un direktor. E direktor mester bisa no ta ei mas i a pidi basta tempu a kuminsá wèrf persona pa por bira direktor pero te ainda no haña un adekuá òf no a logra apuntá unu. Tin e menasa tambe mester bisa kontra di konstrukshonnan pasobra tin sierto problemanan ku tini entre sierto funshonarionan den servisio aki i esnan ku ta kontratista ku mester traha sierto edifisio òf kasnan akinan. 31.5 miyon ta wòrdu pagá na belasting pa loke ta wegenbelasting, pero mester bisa sigur oposishon tini su preguntanan rondó di esaki pasobra kon bin tin asina tantu miyones ta draai rònt pa loke ta e impuesto ku ta wòrdu pagá pa karetera kinan, anto kareteranan ta kibrá. Anto kaminda drechanan solamente ta patch, no ta kibra kaminda, habié di nobo, anto traela di un forma profeshonal, pero si Kaminda tin e buraku ta djis yena poko asfalt loke ta dura. Pero pa drecha e kamindanan aki ta seis aña di tempu ta bai dura segun ekspertonan riba esaki. E punto ta ku tin tin tantu parti di oposishon komo di koalishon nan ta di akuerdo ku mester bini kambio. Oposishon algun ratu pasá a demostrá òf mas trempan den mainta a demostrá ku nan ta komprondé e problemátiko aki pero sigur oposishon ta demostrá tambe tira un lus riba esnan ku tabata ta primeramente promé ku nan na mando kende a laga e situashon deteriorá. Deteriorá. Di otro manda bo ta haña ku oposishon awor aki, kual ta avp sigur, ta bisa, Sorry, pero e problema aki no ta un problema ku djawor aki ta eksistí. E ta eksistí basta tempu, nos haña nos tambe ku e problema aki, pero. Nos mester bai mira den e parti di e funshonarionan públiko ku hopi biaha no tabata sufisiente profeshonal òf no a kooperá. Di otro banda bo ta haña bo ku e situashon di karetera manera nos ta bisa, pero esnan tambe ku ta afektá konstrukshon aki ta unu bastante alarmante pasobra akinan tambe ekonomia di Aruba ta bai hiba pèrdida, ta hiba retraso pasobra si mester dura pa un hotèl òf un empresa mester establesé su mes, mester bin konstrukshon promé ku esaki, anto esaki ta nifiká ku ta bai dura muchu pa un kompania asina ki por kuminsá drai òf e hotel aki òf e situa e e horeca bedrijf aki nani ta bai haña nan ku sierto problemanan. Eduardo Pieters kende ta lider di frakshon di partido PPA den parlamento akinan na Aruba ta kuestioná esaki i a bisa ku konstrukshon pa loke ta e permiso di konstrukshon mester wòrdu aselerá i e ta kuestioná tambe e e forma kon awor aki a pasa pa un sistema digital kual e mes no ta konfia masha tantu i tini su prerogativonan tambe rondó di e asuntu i e tenshon ku tini entre e departamento aki i kontratistanan aki na Aruba. Laga nos skucha señor Eduardo Pieters. Tempo di espera ta bira muchu largo y ora cu ta proyectonan un tiki mas complica nos por a lesa cu e ta dura entre seis pa nuebe luna pa nan por haya contesta riba riba nan peticion. Y logicamente nan ta trece padilanti pasobra e peticionnan tin biaha no ta no ta no ta full na ordo ke mende ora nan mester bay bin cu emails keseynan cu ta pone cu e Tempu di spera ta bai te nuebe luna. Pero seis luna meta su ta hopi largu. Anto e ora nos a komprondé ku den DOW awor aki nan ta purba di digitalisá ful e sistema di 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 entrega, ful e sistema di petishon di pa permiso di konstrukshon, kual ta algu di aploudí. Esei esei asina PPA ta. Ora kos ta bon, ta bon. Pero nos ke sa kiko esaki ta bai hasi pa mehorá e fluho i baha e tempu di espera pa loke ta petishon di permisonan pa konstrukshon. Paso tantu bal ku bo ta bin ku digitalisashon, pero tòg e red tape ta keda. Banda di esei tambe nos a trese padilanti ku ya ku bo ta bai den digitalisashon, nos pregunta ta, ta bai tin un website di DOW òf un app ku bo por tin den bo telefon pa bo por sigui real time, live, Unda bo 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 petishon ta pegá òf unda bo petishon ta den ful e proseso pa haña e permiso. Dus tur e puntonan aki nos ta trese padilanti i hasi pregunta, pero lógikamente minister por komprondé e preguntanan aki ku nos ta lansa, esei mes por bira idea pa dia di mañan nan por mehorá e servisio di DOW. Por ehèmpel e parti di app. Si e kliente tin un app riba su selular, el a entregá un petishon, sea ku ta un proyekto, un un arkitekto òf un persona mes ku a pidi a manda un bouwvergunning, e mes por wak riba su selular real time unda e e unda e proseso ta, unda e ta pegá, Kiko ta e mankamentonan, si e mester manda mas informashon, pero real time. Dus esakinan ta puntonan ku nos a trese padilanti atrobe pa efisiensia di un servisio di DOW, paso kada momento, kada ora, kada dia ku bo wanta e petishonnan aki na DOW, Ekonomia ta sufri. Aki nan ta esunnan ku ta hasi kaya, bo bisa kaya grandi limpi, ora ku turistanan ta sali subi Henny Eman Boulevard bunita, bo sa matanan kòrtá. Esei ta promé impreshon. E promé impreshon ku turista ta haña. Anto e kontratista, ora nos a sinta ku un grupo di kontratista, nan ta hopi desepshoná. Por ehèmpel, djis pa mi pa mi tuma un ehèmpel, promé ku covid nan tabata haña 11,000 florin. Pa pa luna pa nan por paga nan empleadonan, pasobra ta kontratistanan chikitu, pa nan paga nan empleadonan, ta tres empleado, anto despues di covid nos ta komprondé kos, ya, kos a bai hopi malu na Aruba pasobra mester a sera, ekonomia dal dal abou, nan mester a nan a bisa nan ku nan ta haña apenas 9000 florin, nan a baha 2000 florin pa luna, pero nan mester keda mantené tres empleado den dins pa hasi e trabou. Awor aki nos por a komprondé ku nan a kaba di subié na 9250, pero ainda nan ta 11000, pero ku kosto di bida subi, salario mínimo a subi tres biaha kaba i ainda tin papia ku ta bolbe bai subi. Keme abo komo kontratista chikito ta klaru bo tin ku bo tin ku spanta, bo tin ku keda preokupá pasobra e plaka no ta yega. Esei pues ta señor Eduard Pieters kende ta lider di fraccion di partido PPA akinan na den parlamento di Aruba y manera ta conoci PPA ta partido den oposicion. Ta asina ta ku mester bisa e kritikanan ta fuerte, e reunion aki ta unu bastante kayente, yená ku hopi mester bisa folklore polítiko di un ku ta akusá otro i otro ku ta hal otro onderuit, ke men di pa por buska manera di mustra dede riba otro, pero tòg bo ta mira ku oposishon tini sierto mi ta bisa tòg empatia pa e persona di señor Hardé. Nos a yega na e konklushon aki na momento ku señor Edgar Gachi Vrolijk ta duna di konosé, e ta bisa si ku su partido ta dispuesto na duna man na avp, pero mas bien ta dispuesto na pero si ta dispuesto na saka man duna un yudansa na señor Rene Hardé, kende ta minister di Infrastructura, e persona cual awor aki ta esun cu ta hunga e rol mas importante cu tin di bay defende su su presupuesto. Laga nos scucha señor Edgar Vrolijk. Desde nos sa cu desde caso Avestruz tin un problema grandi unda cu tur hende tin miedo. Tur gobernante tin miedo manera di tuma accion y tuma decisionnan. Na e momento aki di berdad ta hunga rol cu bo falta un director permanente, pero si bo bin cu un director cu atrobe bo tin cuatro, ocho wowo riba dje cu no por move e no por eherce un maneho libremente pasobra tur hende tin miedo di cay cera, Anto esei ta impedí ku bo ta bo ta kousando daño na komunidat. Mi ta kere banda ku bo tin un direktor, bo minister hunto ku e direktor mester forma un maneho kla, maneho kla i den tur transparensia. Den e kaso ei si nan ke bo ta involukrá ma duna nan asta ma duna eks prome minister tempu ya tambe e konseho ei involukrá si e ke OM tambe den dje pa asina ei tambe tin inzage kon e prosedura ta bai pa nan a komprondé kon djawo adelante desishonnan ta wòrdu tumá pa lokual ku ta tereno. E dunamento di tereno, tin tin hendenan ku tin petishon atrasá kon esei ta wòrdu ehekutá, asina ei niun hende no por desviá riba dje. Una bes ku bo a desviashon di parti un ámtenar òf nò, e minister ta laba man, pasobra e ta keda na e minister òf e direktor pa esakinan. Ke men, dus mi ta kere na promé lugá bo tin ku, manera mi a bisa kaba, bo tin ku nombra un direktor i minister huntu ku e direktor tin forma un maneho kla i si nesesario tambe pone OM tambe por sab i por komprondé e prosesonan di aangifte di tereno. Esei tambe ta un problema grandi di komprendimentu. Señor Flores, si mi scucha bo ta papia manera mester bini un organo di toezicht, un toezichthouder riba henter e maneho di asunto di tereno aki. Asina leu nos mester yega hoy en dia? Bon, el a pone nos yega asina, no? Con nan ka pasa bo mi a wak recientemente kico vonnisnan a pati den, a bati nos duro den corte y mi ta kere pa cunsa mesco aki nan parlamento tin un CFT riba dje cu nos kier of no, el a mehora funcionamento tambe, no di parlamentarionan pero si di e Instituto di Control Financiero. I mi ta kere ku tambe kisas pa kuminsá bo por tin un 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 nos yama esei un management team unda ku bo tin un M diferente otro hende den dje pa asina hiba un kontrol i despues esei ta let go. Bo ta por ehèmpel un aña dos aña despues bo ta sigui kontinuamente esei ta bira un proseso normal. Ke men nos tin un kunsa tuma akshon pasobra nos ta perhudikando e siudadano ku ta warando tereno, e komersiantenan ku a hasi petishonnan. Bo ta bo ta bo ta stroba desaroyo ekonómiko. Ke men mester buska un solushon i manera mi a bisa RD nos ta ei pa yuda unda ku por. Bo ta ei pa duna señor RD un man? Claro cu si, ah, nos semper ta duna conseho, nos ta yuda, wak, bo no por ta critica tur ora asina, y manera mi a bisa señor Ardey, tin conan cu no ta su culpa tampoco, ta conan cabin ta pasa y naturalmente nos tin cu busca solucion. Awor, e, e, e banda cu nos por keda grita, ofende otro en der dia, ok, esey ta otro co, pero esey no ta e esencia di esaki, esencia di esaki ta nos busca un solucion y cu ta perhudicando e ciudadano. Señor Flores, e ta sona un tiki dual, lo bisa no ta falta di señor Ardey so, anto, E por e por fire back, e por bira retrograd riba boso mes mirando ku bosnan tambe tabata un djesnan ta sigur no tabata un djesnan pero ka okupa e portefeuille aki. Wak e ta bai e ta bai full mas bek atras ke men e p'esei mi bisa lokual herdei ta topa ta un herensia di hopi aña ke men nos a Bosnan tambe top'el? Nos a top'el nos a top'el nos a topa nos ku kasonan den korte ku bo por move e e na e momento ku e kasonan ei ta trai lomba mi ta kere nos sa kiko ta e gebrekennan i a yega un ora ku nos tin un going forward riba esaki. I ta p'esei mi bisa señor Herdey na su maneho awor aki nan pone un director, un maneho nobo, un maneho conoci pa tur hende y asina ey nos por sigui dilanti tambe pasobra na final di dia nos tin cu sirbi e ciudadano. Corecto, esey pues ta declaracion di señor Vrolijk. Mes bisa un beki nos tini un entrevista cu nos sostene cu señor John Hart tambe di avp, kende ta duna su punto di bista y ta mustra tambe cu avp. um, ta autokrítiko kontra di su propio minister di infrastruktura. Um, algun ratu pasá mester bisa por un pinga kinan, no mester bisa por un pinga, pero tabata tini uh, sierto um, Diskushonnan riba sierto nivelnan mester bisa ku nos no a spera. Tabata señora Maduro, kende ta den miembro di partido mep, kende ta den oposishon, kende a bini ku un sierto alegato kual mester bisa a sòrg pa preokupashon, pero mester bisa tabata ta di un forma un tiki straño ta presentá padilanti i mester bisa tabata un sistema di uitlokking, uitlokking den direkshon di señora Stephanie Seefinger kende ta miembro di parlamento pa partido avp. Señora Seefinger mester a kontené su mes bastante manera nos por a objektivá n'e momento ei pasobra tabata ègt un uitlokking. Stephanie Seefinger, kon bo a eksperensiá e momento aki? Wel, un felis merdia pa tur esnan ku ta bezig ta volg nos. E tabata di spera, mi no por a spera di menos, ma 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 expecte di meneer Croes, ma expecte di señora Maduro. Dus mi mi a bai para na e podium ku kompleto konosemento di ku esaki tabata di bai bin dilanti i konosiendo e modus operandi di e hendenan aki mi sa ku nan lo bai trese di e manera mas baho posibel. Dus e tabata algo ku mi tabata sa kaba, pero manera mi a bisa den e ultimo biaha ku mi a referí na e tópiko aki, esaki tabata di bai ta e úniko biaha ku mi tabata di bai papia di e kaso, pasobra m'a m'a papia di mi kurason, m'a papia di modo personal, pero kinan nos a bin pa kumpli ku un labor i esei ta lokual ku mi ta para p'e, dus awe nos ta bezig ta trata lokual ku ta presupuesto di DOW i esei ta eksaktamente lokual ku m'a hasi. No por distigui for di politica manera nos a mira algun rato pasa, Casi net ora cu nos a bay on air, nos por a objectiva el e bon si cu dado momento nan a bini cu e punto di avestruz padilanti, haci uso di nomber di Benny Sievinger, bo tata, y dos otro persona tambe cu a plen publiek mester bisa, a pasa manera Staten, Parlamento di Aruba a cohe e rechterlijke macht den nan man y lubida riba un trias politica. No, esei ta mas ku klaro, pues esaki parlamento aki e miembronan di oposishon ta e mesun personanan ku a entregá e keho, e mesun personanan ku a konstantemente bai na Ministerio Públiko pa pone preshon, e mesun personanan ku a aloká fondonan, e mesun personanan ku tabata minister di hustisia e momento ku e persekushon polítiko aki a kuminsá. Pues no ta spera di mas ku esaki ta e úniko arma polítiko ku nan tin na nan bentaha awor aki. Nan ta keda menshoná ku nos a trese dilanti shete aña i mei. Pues manera mi a bisa den mi disertashon, e pruebanan ta demostrá ku shete aña i mei ta tin negligensia inkreibel. E falta di maneho, e falta di un vishon pa ora di goberná tabata kompletamente visibel. Rapòrtnan ta koroborá esaki. Dus mi ta kere ku pa purba tapa nan tin ku bin trese ku no, nos no por menshoná e shete aña i mei kòrda nos tabata tin un parlamento den su 2017 pa 2024 ku a keda menshoná konstantemente lokual ku tabata mega debe e temponan aya. Dus nos ta den tur nos derecho pa trese dilanti na pueblo dikon prosesonan awor aki ta stanká pasobra nos tin hopi trabou pa bai kumpli kuné pasobra Rapòrtnan DOW awe mes lo duna den nan kontestashon. 355 kilometer di asfalt tin ku bai wòrdu mantení. Karmindanan tin ku bai wòrdu mantení. 160 miyon tin ku bai wòrdu invertí ku nos no tin presente awor aki. Dus tur esaki ta lokual ku anan kier purba di tapa dor di trese e kaso avestruz dilanti pasobra nan no tin ningun otro arma polítiko kuné. Sí. Ora trese e kaso avestruz padilanti bo ta kere esaki ta un dreun, e ta afektá bo funshonamentu komo parlamentario? No, mi a mira nan hasta menshoná un fiesta di diesinku aña. Kòrda, diesinku aña nos a papiando di dje, ami tabata un mucha. Dus mi ta kere ku esaki ta un manera ku nan ta kere ku nan por purba di move mi mi disertashon, pero manera mi a bisa ami ta keda para pa lokual ku mi trabou ta kumpli kuné, informá pueblo debidamente, mustra e bèrdat ora ku ta Posibel, mi nunka ta ataká nan personalmente, mi ta mi ta mi sa ku nan ta tuma hopi personal ora ku mi ta trese pruebanan dilanti, pero esei ta nan ku nan mesun konsenshi. Dus a nan por keda bai ataká baho manera ta bisa, pero manera mi a bisa un biaha kaba ami sa eksaktamente ken a kria mi, mi sa di unda mi ta bin, mi sa ken mi ta, i e lokual ku nan ta bisa no ta afektá mi ètòl, pasobra esun ku konosé mi tata, esun ku konosé mi famia sa hopi bon ken nos ta. Anto e persona íntegronan ku nos ta, nos ta keda para p'esei. Esaki, nos tur ta hende, nos tur ta ser humano, nos tur ta di sanger, karni i weso, pero e ta hasi doló si e momentonan aki kon ta bayendo ku bo. Lo bo por sigui doortrap? No, ata nos kin. Fuerte. Mas ku nunka mi ta kere esaki ta okashonnan den bida ku ta demostrá bo, ta duna bo oportunidat pa wanta bo mes na fe i pa wanta bo mes tambe na demostrá bo mes bo kapasidat di kumpli ku bo labor apesar di tur e problemanan personal ku lo por tin. Mi ta bisa si e ta un momento doloroso manera Maduro trese dilanti, e ta. E ta, pasobra nos ta papiando di mi tata, mi ta yu, mi tin un yu tambe ku ta puntra pa su welo. Dus, lokual ku anan ta fiesta kuné ta doló di otronan, pero manera mi a bisa, ta personanan ku nan alma ora ki mi ta, boso por ripará ku ta kompletamente putrí, dus e tin ku sali afó. I ami no ta bai kai den e wega polítiko ei. Anos tur ta kinan eskohí pa pueblo i nos a bin pa kumpli ku un labor den e tarea aki. Si nan ke papia ku mi na nivel personal, nan por hasié pafó. Pafó di parlamento, tur e bo ta atendé di otro forma, riba otro frekuensia. No, na e nan nos lo por tin un discusion mas personal, no? Danki, no? Masha danki. Esei pues Stephanie Sifenga me nos a bisa tabata tini un casi cos a sali for di man aki naney anto nos a objectivele ento nos haña net n'e ultimo ronda aki nan n'e ultimo curva nos haña Stephanie Sifenger cu por a reacciona riba loke a sucede tabata ta un uitlokking un uitdaging usando nomber di su tata naturalmente un persona den bida A bai dilanti korte, el a bai kasashon i dado momento e ta sentensiá. Ayer el a bai entregá su mes i ta di lamentá tòg un kaso asina aki. Mester bisa ku dado momento awe ora ku rechterlijke macht a disidí kaba ku e persona aki mester bai sinta su kastigu aki na Aruba i dos mas otro tambe ku e kaso aki ta wòrdu usá di un forma asina aki awe den Parlamento di Aruba kual ta e órgano legislativo mas alto ku un pais demokratiko konosé i sigur serka nos akinan na Aruba i den Reino. Nos a pasa pa e último entrevista ku nos tini den e kaso aki ku nos a konsedí algun ratu pasá ku señor John Hart, kende ta miembro di partido avp tambe. E ta bisa ku e ta demostrando ku e ta keda auto krítiko kontra di nan propio minister di infrastruktura, pero E ta mustra tambe riba sierto puntonan i sigur preguntanan mester bisa ku partido mep a realisá. Ta trata aki di pregunta number 72 kaminda ta bisa na bon Hulandes eigenlijk si mi por interpreté asina ku mep mester bai wak in eigen boezem. M'a habri mi disertashon bisando ku e pagadó di belasting ku ta para den rei pa paga su belasting pa loke ta trata na Aruba mester por wak esaki bek. I ora ku bo ta wak e bek, por ehemplo, si nos ta tratando e presupuesto aki, bo tin ku wak e bek den bo kareteranan, bo tin ku wak e bek den bo infrastruktura. Un pais ku ta desaroyá su mes ekonómikamente, su infrastruktura tambe mester desaroyá kuné. I e ta hopi bisto ku nos tin un un dekadensia grandi riba nos infrastruktura, riba nos kareteranan. Hon pa menshoná e parti di asfalt so. Ora ku nos wak e kontestashon di minister pa loke ta trata diferente preguntanan ku a wòrdu hasi, tin un inventarisashon ku a tuma lugá di parti gobièrnu aktualmente huntu ku DOW. 355 kilometer tin di achterstand ku ta bin na un suma di 160 mion ongeveer di achterstand pa loke ta trata mantenshon di nos kareteranan. Esaki ta alarmante i no ta un kos di ayera, pero mi a kuminsá na bisa den mi disertashon si, pasobra mi a haña el hopi chistoso kaminda ku frakshon di mep a hasi un pregunta, segun mi ta ta pregunta number 72, nan a puntra e minister kon por ta asina ku pagadó di belasting no ta wak esaki bèk riba e kareteranan. Anto mi a puntra nan, Bosonan tabata den driver seat pa shete aña i mei. Bosonan a goberná e pais aki shete aña i mei. Anto esaki ta lokual ku boso a laga atras. Ke men, bo tin hopi kurashi pa bo puntra e minister ku awor ki nan tin un par di tempu dikon e kareteranan ta manera ku nan ta. Men, e ta e ta trobe pa nos tuma hiba e politika ku responsabilidat. Bèrdat, bo no por bai den den un par di tempu kambia tur kos. Pero mi ke ta hopi enfátiko i mi a dirigí mi mes na minister tambe Ku señalá e problema no ta sufisiente. Nos tin ku bai over na solushon i mester si tin ku aloká fondo, ban aloká e fondonan pasobra ku e pueblo, e pagadó di belasting tin ku wòrdu sirbí, sirbí debidamente. Ora nos ta kore riba nos kareteranan na Aruba, nos mester por kore riba un karetera ku ta sano, lòs di e parti seguridat di tráfiko, no. So tin diferente aspekto. Aktualmente minister no a kontestá ningun pregunta pasobra ku nos ta hibando distrikshon, parlamentarionan ta hasiendo nan preguntanan, anto den ora ku minister kontestá nos ta bai drenta den e segundo tanda ku mas pregunta. Pero e ta un presupuesto importante, un reunion importante pasobra ku na final di dia bo ke wak progreso pa bo pais i nos ta keda den espera di minister riba su kontestashonnan. Esai pues ta señor John Hart di partido avp. Pa loke ta e otro disertacionnan cu tabata tini, mester bisa cu mayoria di esnan di partido mep tabata retrograd, ki mena bay bek den pasado, e haci mencion tambe di cierto cifranan biniendo bek riba caso di señora Gerlin Croes, kende ta vice minister presidente. E asunto di avion a bin padilanti atrobe y e tabata tini bastante puntonan cu a bini padilanti for di nan mes cu esaki no ta regarda e tora. Un preambulo mester bisa cu tog ta demostra cu dado momento e Tenshon tabata grandi, e kandela tabata bastante fuerte i awor aki ta e promé tanda a terminá. Nos ta wardando e di dos tanda kuminsá, kaminda dado momento miembronan di Parlamento ta haña chèns di reakshoná atrobe i bini ku sierto preguntanan pero mas korto. I den e di tres parti kual ta di spera ku ta e slotfase pa awe nos ta sperando E minister lo mester bai contesta e preguntanan anto defende su mes den esaki. Nos a comprende cu di cierto miembronan cu kisas e reunion aki lo bai du lo bai tin di dos dia tambe, pero di otro mano nan ta purba tog di hibele mas corto posibel of pa por caba tur cos awe mes y si mester bai te den oranan mas laat lo bai mas ora mas laat, pasobra aparentemente tin cierto miembronan di parlamento cu tin cierto puntonan otro agendanan pa mañan cu Dios ke. Ami ta Godfrey Darren pa binticuatro ora dot com y Enfoke for di Centro di Gobernacion aki na e cuarta Parlamento di Aruba riba Henny Eman Boulevard. Back pa studio. Danki Godfried pa informacion aki. Mientrastanto bo por a mira si cu Parlamento di Aruba tin un logo. Esey ta un shoco. Un shoco ta e simbulo. Pero Tin un baka tambe den ku ta lui henter e reunion di awe den Parlamento di Aruba. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon pasobra nos tin dos invitado den studio den momentonan aki ku den e kaso aki Te papia ku nos un rato i ta trata aki di Imbro Gonzales i tambe Giovanni Meulens. Dikon? Pasobra nan ta un ta president di di e e Pony U nuebe, e ta den kaso president di Pony i tambe señor den e kaso aki señor Imbro ta coach i nan a bai Costa Rica i einan e team di Aruba a kohe kampion. Anto esei ta nifiká ku pronto nan tin ku bai representá Aruba den eksterior. I nan ta huntu ku nos pa konta nos un tiki kon tur kos a kana i kiko mas por expect di nan. Si nan ta bezig ta train, ku ora bon einan ke ta boluntario nan ta ke men nan ta train i tene muchanan fo'i kaya i muchanan ku hopi smak ta hunga, nan a gana i awor aki nan a gana. Den competencia den region, awor nan ta bay representa Aruba den exterior como e team campeonil. Con a bay cu boso? Ah, Montaris, Speed, con a bay. Tu cosa nechi? Si, tu cosa bon. Ok. Conta nos un rato, con a bay cu e muchanan, homber? Bosnan a bin, bos a core parada dia prome di mei, tu con a bay nechi? Correcto. Si, tur cosa bay nechi. Muchanan a goza masha hopi mes den bus. Ok. Y kico, conta nos un tiki ariba con bosnan a yega Costa Rica pa cuminsa? Tur kos a kuminsá na kampeonato di pony ku a tuma lugá na Aruba. Dus despues ku e kampeonato kaba nos a forma un selekshon di kategoria U nuebe, dus di muchanan di nuebe aña bai abou ku nos a selektá e muchanan i nos a bai kuminsá prepará nan pa e kampeonato na Costa Rica ku ta un serie del Caribe ku vários pais a partisipá na dje. Ya. Kon bosnan bosnan a kuminsá prepará feita den pan, muchanan ta train, kuantu hende tin envolví den henter e preparashon aki? Sí, korekto. Nos a train sigur pa un dos luna largu pa e muchanan pa nan por a bai representá Aruba bon prepará. Apart di diesdos mucha ku ta forma parti di e selekshon nos tabata tin kuater coach tambe ku a i nan mi bisa sinku coach ku a yuda pa prepara e muchanan pa nos bai representa Aruba. Ora ku boso bai asina aki komo coach, president, etcetera, tin familiarnan ta bai tambe? Sí, korekto. Sigur. Tur muchanan mayornan tabata presente huntu ku nos na Costa Rica. Sí, korekto. Asusta, tambe ta tin anto. Sí, sí, sigur, sigur. Tabata tin apoyo masal na Costa Rica pa e muchanan, pa apoya nan pa nos a logra e titulo. Kontra ken boso hunga? Nos a hunga varios partido, dus pasobra nos a hunga den e ban bisa den grupo prome. Nos a hunga kontra Colombia, nos a hunga kontra Ecuador, nos a hunga kontra di. Nicaragua tambe. Nicaragua si. Si, korekto, den pool. Korekto. I i i i kua ta e teamnan mas duro pa bosnan? Wak, sigur sigur tabata esun di Panama tabata i Nicaragua i Colombia. So nos a nos a un nos a pèrdè un wega afó kon esei tabata kontra e selekshon di Colombia. Un wega boso pèrdè i e resto ku e kampion tambe. Si, korekto. Tambe pèrdè pèrdè un wega no ke signifiká bo ta bo ta afó. No no no, nos a pèrdè e wega oportuno ku tabata den grupo nèt bon pa nos a reset pa e muchanan refocus i despues pa a gana tur sobra wega. Awor Giovanni Meulens, abo ta president di Pony. Ok, awor konta nos kiko esaki ta nifiká pa bosnan i e ta duna boso smak ku bosnan ku Pony ta dunando un bon resultado? Sí, Pastor Speed, mi ta kere esaki ta un boost hopi grandi pa nos, pero no ta prome bia ku e chikitonan a yega sali kampion, den esun U ocho tambe, pero kada un ku trese un resultado pa bo, bo ta keda hopi kontentu kuné, pasobra bo ta bisa bo ta trahando pa mira resultado. Anto esaki ta un boost hopi grandi pa mi. Awor splica mi koki pa boso yega einan, kiko bos tin ku hasi pa boso yega, bos tin kon kon bosnan ta yega na por ehempel esaki Costa Rica, ki steun bos a haya, ken a steun bosnan? Ok, esei ta parti di e sponsornan, mi ta laga Imro splika esei pasobra nan ta ta mas tantu den e Tin ku bende rifa tur e koni? Den e kaso aki nos no a bende rifa, pero sigur danki den mayornan mes ku di nan banda mes a kontribuí hopi. I aparte esei nos ta tin nos sponsornan tambe ku por menshoná hopi ta Print Shop, Giannis Nutrition, Grant Thornton, Treasure Cove, Ahata, Compra, Ata, West Investment Group, Enia, Wind Creek Aruba, Triple A, TV Impact y dos mas cu a desea di keda anonimo. Keda anonimo. Corecto. Pero esaki men cu bo no por bay bek saka nan, no? No, no, no. Bo bay bek saka nan. No, awoki sigur nos mester di mas apoyo pasobra e distancia ta, awoki e gastonan lo ta mas sigur sigur pa bay representa region na Los Angeles. Los Angeles, esey ta na juli. Corecto. Awo boso mester steun di instancianan, comunidad pa boso bay. Kico un. Bos tin un, bos tin un bista kaba finansiero kuantu ku esaki por kosta? Nos a kuminsá tira bista riba e pasashinan i e hotelnan. I Ainda bos un boek? No, esei no a tuma lugá ainda. E bos ta bai net den un temporada di vakansi ku ta preis ta basta haltu. Sí, korekto. Dus sigur sigur e pasashinan si mi por a wak bo un ida i buelta sigur lo ta entre shete shen pa ocho shen dòler pa persona. Dus pa kada mucha lo tin ku bai wòrdu di kòver. Diesdos mucha ta bai bisa? Diesdos mucha. Diesdos mucha, kuater coach. Kuater coach. Ki men dieseis hende. Dieseis hende. Korekto. I e muchanan ta paga un prijs mas abou of ya esnan ta full No, no, no. Awendia un tin prijs di mucha mas. E ta manda mas? No, no. Awor ta full. Ta stoel ta konta. Exacto. Stoel ta konta. Ok, como e ora ei kon bo stan kon nan por yega na bo stan pa bo haya e steun pa bo bai representa Aruba mi ta kere mester tin mi ta kere Instancianan ku por steun bosonan. Tin hende instancia ku por yega serka bosonan pa yuda boso. Tin hende kompanianan, den e kaso aki asta kompanianan gubernamental di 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 kon ta bisa NV di gobierno mester por steun. Exacto, si. Speed, nos tin un di mes pony tin su KVK tambe, pasobra nos ta pruba traha e kosnan tur legal manera mester ta, anto Nos tin un mail ku ta mi mail mes ku ta giovanni punt meulens at hotmail dot com anto einanan nan por manda mail anto si mi numero telefon tambe ta sinku seis sinku dos sinku kuater ocho tambe ku nan por komunika ku mi huntu ku e komishon nos lo aserka esnan ku yama nos pa pa sponsor. Sinku seis sinku, dos sinku. Kuater ocho. Kuater ocho. Sinku seis sinku, dos sinku, kuater ocho. Bo por tuma kontakto ku Giovanni Meulens i mi ta kere e huntu ku Imro lo yega seka bosnan, sinta ku boso, presentá e loke ta e gastunan i wak den ki forma bosnan por steun e muchanan aki ku lo bai representá Aruba. Nan a koi kampion na Costa Rica. I awoki nan ta bai representá Aruba na Los Angeles. Korekto. Nos ta nos ta representá Caribe kompleto. Caribe kompleto. Imaginá bo, Caribe, Caribe kompleto. Aruba ta bai representá ku su tim ku a koe kampion na Costa Rica. Ke mende muchanan aki es un tremendo papel i nan ta bai afó e ora i bai pa e si bo koe kampion einan bo ta koe kampion pa. World Series. World Series. World Series. Correcto. Y esey ta tuma lugar na Los Angeles na luna di juli. I mean, Aruba ban steun e muchanan aki. Si bo pone, ban pone mil, eh, mil dollar pa cabes mes, pa ta 14,000 dollar pa e nan bay. Mester hotel tambe naturalmente. Exacto. Correcto. Un calculacion, bo ta benta un 10,000 dollar mas riba dje, un 24,000 dollar, nan sigur sigur nan lo ta completo, 24,000 dollar nan lo ta completo cubri. Por ta cu coy come etc. Un par di mayor tambe ta bay, di mesnan tambe ta pone un tiki cen y Exacto. y nan tambe ta kere ke muchanan y asina nan ta bay competi y tur cos ta indica cu 24 ora tambe lo bay ta ahí bou nan pa haci e cobertura aki pa e muchanan aki bay saca cara di Caribe. Aruba ta saca cara di Caribe despues di coy campeon na Costa Rica y na juli nan ta bay Los Angeles. Wel hermano, kamen 565 2548, esei ta e numero di telefon, bo por tuma kontakto ku nan si bo stan tin un kompania i bo ke steun e kompetensia aki ku e team di Aruba, 565 2548, nan ta bin serka bosnan, nan ta presenta e plan i gastunan etcetera, por ta si bo por yuda ku ful e plaka, por ta bo por yuda ku 10,000 florin etcetera, pero tur tiki ta yuda Pa nos hobennan, nuebe aña, un nuebe of un nuebe, di Pony ta bai saka kara di Caribe, Aruba, saka kara di Caribe na e World Series aya na Los Angeles. Hermano, éxito, bo bo ta train tur dia of ka? Sí, awor ki awor ki ta un siman ku nos yega Aruba bek, dus ta hoy trainingnan pa preparashon pa bai ta bai kuminsá start. E ora den un caso asina e tur e muchanan di seleccion, pasobra seleccion ta un di cada cierto teamnan. Sí, correcto, di diferente. Nan mester bin e ora ei cierto dia pa train Sí, hunto. correcto, Sí, sí, correcto. hunto, sí. Sigur, sigur. Tremendo. Wel éxito y Danki, pabien pa cuminsa y sigui cu boso trabou. Hoy pasenshi pasobra ruman placa boso ta gana di akoki. No, Sigur no, no. contrario. Amor pa deporte, amor pa muchanan. Contrario, bo pot moni di bira menos Bo tur dia. pot moni di bira Bo tin rason. So leu leu bo mete como un glove mucha, bo mete como un zapato mucha, bala, bate, pe pe deporte por sigui. Sí, correcto, asina mes. No, bueno, paciencia. Pero aki dos siman pasa con nos un rato pa nos dar un push mas, pe pueblo yuda. Exacto, nos lo pasa, sigur. Si cada ken den pueblo pone cinco euro, mi ke men bo ta yega sigur. No ta yega, no ta yega, no ta yega. Pasobra e e e gasto ta hopi alto. Hopi alto. Hopi alto, si. Pero boso merece di bay representa Aruba. Pasobra boso haci boso boso a saca nos cara caba na Costa Rica. Exacto. Bay poco poco hermano. Bon, Danki. Éxito. Sí. Ta Imro Gonzalez y tambe Giovanni Meulens papiando cu nos aki den studionan di Enfoke ariba loke ta e team di baseball. Nos ta bay continua, nos tin mas informe ya den e pase e e fase final di nos noticiero p'e dia di awe, pero Sí, nos tin un entrevista mas ku nos ta importante pa nos trese pasobra nos instancia, nos fundacionnan mester di bo yudansa pa nan por sigui yuda den comunidad. Pues awoki nos ta bai tin un siguiente entrevista tambe, pero mi kier a bai corda bo riba nos amigunan di NV Elmar, cu kier a corda bo cu djaranson seis di mei, di ocho di mei te cu tres ora di mei, ta bai tin Underground Services den becindario di Tankilein tot un parti, y tambe dia shete di mei, djaweps, Ocho di mei pa tres ora di mei tambe tin e Overhead Services den besindario di Mahuma un parti, Prikibos, Parkietenbos un parti. Pa bo mira e lista di adresnan afektá, bo por bishitá www punt elmar punt away. Einan ta kaminda ku bo por yega pa bo haya sa presis unda e adresnan ku ta wòrdu afektá. Ke men e perseelnan afektá. Ya bo sa si bo tambe ta den i tambe lo pèrdè koriente dia ei pa motibu di servisionan e trabounan ku Elmar mester hasi pa sigui garantisá e suministro di koriente. Aruba ta bai tin un evento tambe próximamente ta bai tin un evento y ey laga mi bai ruan laga mi felicita mi amigo Rigoberto Grovel hombo el a hasi aña awe pero nada di trita aki hombo Rigoberto Grovel si bo top'e bani DVG ta cana rond di banda e tabata mi amigo cu ta traha riba ambulans tempo su tempo tempo su tempo e ta traha riba ambulans awor e ta traha den salud salubridad publico tog keda den e area aki e ta traha na DVG Nos ta felicit'é awe Rigoberto Grovel, e ta lo ta ganando den club e bandanan somewhere ki banda mi ta kere. Nos ta felicit'é awe riba su dia riba su dia. riba su dia natal. Nos ta pendiente, nos ta pendiente pa algun informacion mas cu ta drentando akinan. Um, eu akinan un rato asina aki, mesora aki pa mi check, make sure cu tur cos ta canando nechi aki. Um, no, tambe tin un evento di Favi, ok? Tambe tin un evento di Favi próximamente. Um, Dare to Darkness. Anto, e ta un fundraising event. E tambe dia 5 di juni. Pero awe, nos tin dos invitado hunto cu nos den studio. Cu ta Dairon Ras y tambe Katy Midi. Um, nan ta saca nos den momentonan aki, nan ta di representantenan, organisadornan di evento di Favi y nan ta bay conta nos un tiki mas riba e evento aki y con abo tambe por yuda y kiko ta exactamente um, y kiko ta e costo tambe. Pasobra e ta un fundraising event cu pa nan genera entrada pasobra um, Favi ta hopi activo, nan tin nan edificio propio pero y nan tin un rol importante pa hunga pa e personanan cu ta visualmente incapacita. Con bay cu boso? Con bay, bon tardi. Bon tardi, Spits. Bon Tu tardi. gosta nechi? Yes. Conta nos un rato aki, amo ken ta cuminsa prome? Abo? Mi ta mi ta break the ice. Ok, bon. Dale di biaha sin miedo. Conta Sí. nos, bastante bay tin un evento, Favi ta activo, Favi no ta sosega y esnan cu tin bista tambe ta cada esnan cu falta cu tin problema cu bista mari para nan ta hopi hyper tambe ke men nan ta nan kier ta activo constant. Sí, nan ta activo constant, nan kier cosnan nobo, kla pa siña cosnan nobo, ta esei ta super great. Tin biaha nan sa mas cos Mas activo cu cualke hende cu tin nan bista, no? Correcto, si. Anos mes tur dia ta siña algo nobo for di nan. Increibel. Si. Increibel. Y hasta nan ta studia tur con nan ta haci ke men masha cushina ruman. Ami ta cushina. Un hende sin bista ta cushina. Si. Bo ta keda normal ke men pa bo sa cu bista bo por perde, bo por perde un cos importante den bo bida pero esey no ke men cu bo bida caba. Bo bida ta continua. Pero bos tin un evento bunita. Sí. Papia ku nos. Nos tin un evento sumamente bunita, Dare the Darkness. Um, esaki ta un evento ku nos tin anual tambe. Uh, nos a stop un tiki, un temporada durante COVID, um, door di COVID. Anto awor aki nan nos stay back. Y ya, mas grandi ku nunca. Aña pasá nos a probele ku 24 persona, era bai bon. Dus e ora e aña aki atrobe nos a sigui ku 24 guest. Ta laga Dairon e ora ei duna un tiki mas informashon di esaki. Korektamente. Ban pone un tiki informashon di e Dare the Darkness. Dus e ta bai ta full skuridat. Un komementu den full, un sala full skuridat. Pa bo mak mei e realidat di un hende ku no ta wak. No ta wak, korektamente. I nada di wowo tapá, nada dilanti wowo, nada. Dus bo ta drenta eiden, bo no por wak sombra, no tin nada. Dus e holoshi ta wòrdu kitá, ta wòrdu pone den locker na komienso. Kon nan ku por ta blink kon e tambe ta wòrdu hinka den lòt. Dus nada ku por stroba, nada ku por kibra e eksperensia ei di e anochi ei. I kon ta sirbi ku mindi ora? Esei ta sirbi, nos ta ta wòrdu guiá. Ta drenta ei den a guiá. Dus no ku bo ta drenta bo sa ku e lugá, bo no sa me kon e lugá ta zit eruit, paden. Na final ta sende lus. Na final, na final nan ta haña un idea. No, nan ta wòrdu saká bèk tambe. Nan ta wòrdu saká, dus bo no sa. No, e ta ora keda bo yega te ora bo sali, bo ta den skuridat. Den skuridat. I despues Full experiencia. Despues probablemente ora kaba bo ta bo ta bisa ke bi wak unda bo ta ta. Nos ta mustra e ultimo e experiencia e pero paden nos ta purba mantene tok secreto. E semper e ta keda e experiencia di E ta keda bunker importante. Correcto, un secret. Di evento. Un secret. Ok, hopi nice. Ke men biaha sa 24 hende a paga pa Tei den evento aki. Meta e ta un koga un kos di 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 kota un sierto kantidat di hende. Un kanti si tin un limit di djele ku anos tambe e sala por karga i anos tambe por duna e servisio no e na e personanan e ora. Ya. Shownan e ta bai ta dia sinku di yüni. E ta kuminsá ki ora? Kon largu e lo ta? E ta kuminsá nos ta kuminsá shete or kaba un tiki mei ora pa bo por klimatisá un tiki ke lugá. Prepará pa loke bo ta bai pasa den pa dos ora. Promé ku bo drenta. Yes. Dus nos ta bai tin un, bo sa, bo tin un momento ku bo por sosialisá ku e otro, konosé e otro personanan. Anto despues shetro i mei nos ta kuminsá ki momento mes, kaminda ku bo ta bai drenta patras òf ya den e ruimte ku ta bai ta totalmente skur, dus bo no ta bai por wak manera ku Dairon a bisa nada nada ni bo sombra man Bo ta den un gang, un gang skur promé i despues bo ta drenta e E área e dining room. Yes, dus una bes ku bo drenta e dining room bo no ta bai por wak nada, anto e ora bo ta bai eksperensiá eigenlijk kiko un persona ku tin limitashon di bista ta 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 biba den su bida diario, abo ta bai eksperensiá el den algun ora. ora den dia. Pa 2 ora, no? Bo ta bai experiencia e ideanan. Ya. Kon por yega na bosnan pa partisipá etcetera? Pasobra 24 hende ta den un rato ku ta kaba. E ta e ta e prijs ta 175 florin. 100 dòler pa persona pa bo bai pasa un dos ora no? Mas o menos? Dos ora. Dos ora di un sena den un mundu di un hende ku no ta mira. Skuridat total. Anto por ta e ta un experiencia y aparte di experiencia e ta un donacion special pa Favi por sigui brinda e servicio na e stan cu Pero bon Favi ta manera un laga nos considera un club e nan ta bin y nan nan ta nan ta tin un bus mi sa si nan tin ainda pa Nos tin si nos tin bus nos ta haci transporte tambe pa nan por bini centro y bai bek cas. Anto cuanto cos bo ta haci nan nan? Siña les di computer pa hendenan cu no ta wak, cushina, cose tambe otro cos? Awor aki nan mes nos tin un grupo cu a caba di termina un curso di massage. Dus nos tin algun cliente cu ta certifica pa duna massage. Awor aki nan tambe nos tin un grupo cu ta bezig cu curso di fotografia tambe. Dus nos ta purba di ta un tiki mas Fotografia? activo. Yes, si. Conchale, ta kono cu no ta nice pa bo tei pa bo mira hendenan aki. Kon nan un hende ku no ta mira por hasi un kurso di fotografia? Sí. Hopi bon. Yes, i i eigenlijk e e kosto e ora einan tur fondo ku nos ta nos ta generá e dia aki ta bai bèk den e mesun servisionan ku nos ta duna, mirando ku danki na tur esakinan nos no por nos no ta kobra nos klientenan nada pa niun di e servisionan ku nos ta brinda nan. I bo ta tene aktivo. Si no, nan ta bai den un mundu isolá. Korekto. Dus esei ta, esei ta eigenlijk e meta tambe di Fabio, no? Saga e persona ku limitashon di bista for di isolashon i trese alegria den nan bida. I, i kon bo ta aktivo henter siman? Kon, kuantu dia bo ta traha? Di djaluna pa djabièrnè, di ocho ora mainta te sinku ora di atardi, Favi ta habri stret. Tur dia tin, tin aktividat i e hende ta bin? Ménos djaluna. Djaluna so ta e úniko dia ku nos ta hasi nos reunionnan pa kompartí kon e siman atras a bai i kiko ta e plannan pa e siman ku ta ku ta drenta. Asina boso traha? Korektamente. I di e resto si, te djabièrnè nos ta bezig ful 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 tur dia. Ful ful. Awèl, splika nos e ora ei kon pa yega na boso i kiko mester hasi pa yena e 24 kuponan aki ku pa mi ta un kolihé vavá ku e ta sena, ta yena. Sí. Sí, sí, ta loke nos kier. Eigenlijk pa ful e cupo cera y pa e ora ey tambe asina ey nos por sigui um, ya, otro aña kisas haciele un tiki mas persona cu dado momento y eh, den e highlight teniendo na cuenta tambe cu tur persona mester e mesun servicio. Dus um, e meta ta pa eigenlijk e bira algun tiki mas grandi y ya, esey aña aki nos tin di dos biaha 24 um, persona cu nos por sirbi. Dos biaha. Dos bia, eh, e aña aki ta dos grupo? No. Nos tin dos grupo eigenlijk. Nos tin ku gradisí DV Impact ku a kumpra ful un anochi kaba, anto yora ei nos tin un anochi mas. No, un otro anochi. Un otro anochi. Pero si a sold out, bo no ke papia riba dje. Sold out kaba. Bo ke papia Dus riba awor esun aki di nos dia tin 5 di anochi pa juni. bende, korekto. Esaki ta dia 5 di juni, djabièrna. E ta 175 florin pa persona, e ta bai ta na Favi mes. E ta di shete or te dies or, nuebe or di anochi. Pa bo ticket. Pa tickets por tuma contacto cu Dairon Ras, mi mesun persona, na d.ras at favi streepje aruba dot org of na Cathy Midi, c.midi at favi streepje bemei aruba dot org. E dos emailnan of por yama Favi tambe na 582 5222 of na 582 5051. I tambe riba nos Facebook, por ta ah m'a lubida con e email ta of m'a lubida e numero telefon di Favi, por check tambe riba nos Favi Facebook cu ta Favi Favi Primavera Shortcut bo ta haya nos. Bo wak e Sí, flyer nos ta riba. purba di E inova. flyer t'ey, bo por bira e tour y riba nan tambe. Sí, splica nos. Sí, bo por WhatsApp nos tambe si tur eseinan tur di ke mas dificil pa bo, 560 92 25. I einan bo ta haña tambe tur informashon pa ku e anochi aki. Awel, danki pa informashonnan aki i éksito ku bosnan evento ku lo bira un sold out un biaha mas. Yes, masha danki. Masha danki. E ta hopi interesante. Sigur ku si. Boso yega, eksperensiá anochi ki ta. Kiko tin di kome di ei? Un secreto. Tambe secreto. E un secreto pasobra e intencion ta. Sopi yuana. Sopi yuana. Sopi di yuana. No, sopi galiña ta ora caba de di yuana ta. Pa core cu nan. Sí, No, na no, no, final. no. Sa cu cos bon ta bay tin, cos bon ta bay tin. Sí. Dus e e cuminda tambe eigenlijk ta ta keda un secreto pa te na final e ora y nan e persona por, bo sa esey ta e leuk tambe di anochi cu ora cu nan caba di come nan ta bay pafo hunto atrobe y nan ta pone oke kico nos E a hende come un stokje galiña. nan cana den? No. Pero bo ta bay ora guia teni hibando bo mesa. Correctamente. Y ora bo tin usa fula cuata fork y cuata cuchu. Esey ta keda na man di e persona e ora. Sí. Correcto, ta mes cu e persona ta come, des e cliente ta come, asina bo ta bay mak mee. Sí. Yes. Hopi nice. Well, éxito. Danki. Masha danki. Aunke e nan ta bisa ta malo, nan mester ta activo y nan ta keremi, nan ta hyper. Nan ta, nan ta, nan ta hopi hyper, tin biaha bo ta mak mee. Y mi ta contento cu bo ta haya e grupo di personanan asina aki cu ta masha activo mes trahando na Favi pa e e hende aki no isola nan mes. Pasobra keremi, si bo no ta mira nada, ta mane Prácticamente bo no bo ta riba e mundo aki. Pasobra riba e mundo aki tin hende ku a mira, pero si bo no ta mira i bo bo move, pero bo ta ripará ku nan ta masha aktivo mes. Mi mi a konosé hendenan ku ta toka, nan ta move na pia, diferente kaminda nan so, i tin bia hende ta hopi konsiente tambe ku na momento ku nan mira e e garoti ku punta kòrá nan yama? Sí, garoti blanco strepi kòrá. Garoti Pero awor blanco aki nos strepi tin di kòrá. bisa ku nos Tin di koló ta tambe. tur kos ta ta evolushona ku tempo, Sí, entonces tin garoti garoti nan ta Koló. blanco, nan ta ros, nan ta blou, gel, Korekto. berde. Kontalo, Nos bo ta tin bo ta diferente rekonosé koló. mesora si. Yes, korekto, sí. Wèl, esei ta esei ta bon. Ta move riba kaya asina mes bo ta mira hendenan ku tin problema ku bista ta move riba kaya. Esei ta hopi hopi nice pa mira pasobra bira pèrdè bista pa un òf otro motibo ku bo no kier no nifiká ku mundu a kaba. Bida ta sigui, kurason ta bati, bo por kana, bo por move, ke men bo ta on. Sí, i manera nos ta bisa no, bida a Kambia. no a kaba, bida a Kambia. kambia. Yes. A bo tin ku adaptá bo mes ta dje. Korekto. Nice. Ey, hopi danki. Masha danki. I éksito, i laga mi sa kon a bai, si no nos tin ku dal un push mas pa e bintikuater tekennan aki bai. Yes, masha danki. Bo? Ok, trankilo, nos ta ei pa boso. Shownan, laga nos bay continua cu mas informacion, informando bo cu bo tin cu pasa na Campeon pasobra busca bo pisca, pasobra ta diferente tipo di pisca tin y pa dia di mama bo por cushina un pisca pa mama come tambe. Asina ta, no lubida. Anto pa dia di mama, The Grand Fish tin su special pa dia di mama. Reserva dos ochenta diesinco diesinco. Tambe Bed and Bali Restaurant tambe tin su special pa dia di mama. E ta keda den Havenstraat. Ok, ke men, mi ta bay ripiti, restaurantnan pa loke ta e ko. The Grand Fish tin su Mother's Day special, ku tambe tin three course, tin appetizer, entrada principal, dessert. E ta wòrdu sirbí ku vegetables, mashed potato i tambe banana hasá. Esei ta na The Grand Fish pa dia di mama. No lubidá, dos ochenta diesinku diesinku. Bed and Bali Restaurant, Bed and Bali Restaurant tambe tin su special pa dia di pa dia di mama. Bo por bai bishitá nan, nan ta keda patras di Royal Plaza den Havenstraat, Bentham Bali, dos ochenta sero kuater kuarenta. Anto tambe Yuca Restaurant tambe tin su special pa dia di mama, bo por yama nan na dos ochenta sero kuater kuarenta i uno. Yuca Restaurant tambe asina ta reserva for di trempan. Blossoms Restaurant Tambe tin su su special pa dia di mama, e pa dia di mama, e djadumingu dia di mama. I pa mama bay come aya na Blossoms Restaurant cu ta warda ariba abo i bay cu mama bay come mesa di tempeñaki cu sta su dilanti, e tambe ta participa i e Japanese menu tambe i tambe e Chinese menu cu bo ta come den nan dining room cushina den nan cushina. Tur esey Pa dia di mama, na diferente restaurant ku abo por saboriá. Sinku ocho seis tres tres ocho ocho, bo por reservá for di awe kaba. Kòrda ku Wendy's tambe ta ei pa bo ku su kumindanan saboroso. Shetor Wendy's ta habri ku desayuno trempan mainta i bo mes sa henter dia te ku un or di mardugá bo por buska bo Big Bag òf kualke otro. Of e spicy chicken sandwich, tur e sandwichnan sabroso ku nan ta ofresé. Galiña tambe nan ta ofresé. Nan ta warda ariba bo aya na un di e Wendy'snan. Anto kòrda ku PKF ta kla pa yuda bo. PKF, dos ochenta sero nuebe nobenta, nan ta ofresé advisory services, tax and corporate legal services, Audit services, financial statements, tur esakinan PKF por yuda bo ku nele. No lubida, PKF, PKF. Si bo ta bai habi bo negoshi, pasa of tuma kontakto ku nan pa nan guia bo. Vrolijk Enterprises, abo tin problema ku bo airco di outo? Shownan, no kore sin airco, paso ora bo yega kas, bo yega kas ku mal beis di e kalor ku tin. P'esei, Bo mester bo problema ku condenser, evaporators, radiator, fan motor completo, compressor, tur kos Vrolijk Enterprises tin pa bo. Bo por yama nan libremente pa mas informashon, trese bo auto mainta hia tardi, 741 28 31. Anto nos mester hende pa traha. Tuma kontakto ku 562 40 42 pa asina abo tambe bo bin traha den e mundu di airco di auto. Aruparken, Aruparken ta korda bo ku nan tin e servisio tambe wor aki ku bo ta paga un kamindi para tur kaminda. Parkermetersnan di Aruparken, bo ta haya bo parkermeter, bo ta pag'é nan hinka bo number di outo, si ta pa dos ora, tres ora, bo ta hasi tur bo diligensianan na diferente kaminda bo por para den e parkervak i bo outo no ta wòrdu getakel pasobra e number ta pagá. Esei ta e servisio di Aruparken. Paga un kamindi para. Tur kaminda. Shownan, e kòrda ku Lycro Engraving, Lycro Engraving ta keda na Santa Cruz 32 C, anto mi kier a kòrda bo ku ak nan ta zòrg pa mantené i traha un kèlder bunita. E plachinan tambe ku bo ta pega ariba e boka di e graf, nos ta hasié pa bo na bon preis. I Tur rond nos a pone traha e un bunita kelder nechi pa bo evita cu yerba, mahos etc. Ta crece rond di dje. Cu marmer of tambe tegel, nos ta fura tur cos nechi nechi. Tuma contacto cu nos na seis 29 04 95. Y Primito Pest Control ta e raton matador. Si abo tin problema cu fruminga, cacalaca, raton, djaca, comehein, Tuma kontakto ku sinku ocho ocho 4000, pasa na e kiosko na Dakota pariba di Wendy's òf tambe Subway i nan t'ei pa bo mesora pa yuda bo i kontestá bo tur pregunta ku tin. Sentro di Bario Santa Cruz, bario di nos kurason, ta buskando tin vakatura pa begeleider trai merdia. Hóbennan, edat diestres plus. Eksperiencia ku trabou ku muchanan ta un plus. Pashon pa edukashon i guia di mucha, personal amikal, persona amikal, responsabel, tin pasenshi, empatia. Orario di un ora i mei pa sinku ora i mei. E ta djamar, djaranson, djaweps. Sede Aruba, etc. Seun di bario Santa Cruz tin vakatura pa begeleider trai merdia Pa hóbennan di edat diestres plus, esei ta tuma kontakto ku nan libremente na info at cbsantacruz.org. Mi ta ripití, info at cbsantacruz.org. Esei ta e kaminda ku bo tin ku manda email pa asina nan yuda bo. Hunter Security, Hunter Security ta korda bo ku nan tin e servisio di security pa hotel, pa banko, pa evento, pa condominium, patrol services, bodyguard services, K9 dog services. Tur esaki nan ta hasi pa bo. Shete kuater un, sero un 55 ta e number ku bo tin ku yama pa mas informashon. Anto e pelikulanan nan The Movies ta on, no lubida, Michael ta un di nan, esun di Michael Jackson ta un di nan ku ta on n'e momentonan aki aya na Gloria. I asina tin mas pelikula tambe ku awor aki ta. Riba mercado, sí, riba mercado. Um, diferente película. Y Fisherman Hut ta caminda cu abo por um, pasa come. Nan tin un kiosk na beach tambe ku dushi, ceviche i tambe e mexi foodnan. Nan ta bin trese te kanti awa pa bo i nan pa bo saboreá. Pasa rato dushi den área di Playa Linda i disfrutá na Playa Linda di tur loke nan tin. Anto den un ambiente sigur, pasobra tin hopi security i nan, lugar nechi, lugar dushi pa bo move rond i banda sin molestia ningun hende, bo ta disfruta di ratonan hopi hopi dushi i Fisherman Hut ta warda ariba abo. Meskos mi kier recorda bo ku dia dieseis di mei ta bai tin e Cas Bon Taekwondo Cup qualifier pa e First Ultimate Fighter Cup. E ta bai ta na sent di Bario Brazil. Bo por kumsa dja bo kaba prepará. Tambe kòrda ku nos grandinan lo kobra, mi wak aki, luna di mei bo stan a kobra dia 30 di aprel, anto pa loke ta e luna di yüni, ok, penshonadonan atenshon, e fecha di pago pa luna di yüni ta bira promé di yüni. Promé di yüni binti 26 nos penshonadonan lo kobra nan sèn. No lubidá. Ta bai tin tambe ku sosten di Sede Aruba i Sede di Bario Noord, Let's Act, Fundashon Asambeho, Asambeho Drum Camp. Esaki ta tuma lugá na sentro di Bario Noord dia 18, 19, 21, 25, 26 i 28 di mei. Seis or di atardi pa ocho or di anochi. E edat ku bo partisipá pa e Drum Camp aki di Asambeho ta seis or pa ocho or, e ta di ocho pa dieseis aña. Ocho pa dieseis aña. Diesinko florin e lo kosta. Si abo ke sar mas, bo por WhatsApp nan na 568 29 35. Bo kier pa bo yu di seis or pa ocho or na Sentro di Bario Noord partisipá den e Drum Camp di Asambeho? 568 29 35 ta number ku abo tin ku WhatsApp. I ta bai tin un performance final dia 30 di mei tambe. Tur esei Probecha ku tur loke ta bai tin. I un biaha mas, no lubida riba e peliculanan di Gloria pa bo pasa rato dushi sinta aya na Gloria i mira bo pelicula ku nan tin pa bo. Aruba, Ya nos a yega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta gradeci bo masha pa ta-i hunto cu nos awe y mañan cu Dios su poder nos lo ta-i un biaha mas cu bo. Pero prome cu mi termina mi tin un informacion importante pa bo wor aki. Danki na anestesia por ehutá diariamente operashonnan ku ta salba bida. Pero, abo sa ki tipo di anestesia tin? Abo sa efekto di anestesia? Anestesia ta safe? Ken mihó pa splika nos tur esaki i mas ku anestesiólogo Chantal de Kort? Wak nos live djaranson seis di mei pa shete or di anochi via Facebook di HOH. Ban p'e! Asina ta ban p'e, ami ku abo. Nos yega na final di otro noticiero. Aruba danki. Un sonchi dushi pa bosnan y nos a topa mañan ku Dios su poder ku otro noticiero di Enfoke. Bai poko poko. Siman di ganga t'ei atrobe na Subway. Di 29 di april te ku 5 di mei, Subway tin ganga. Unicamente 12,75 so pa combo. Kies un di e sinku diferente 6-inch subs, bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te ku 5 di mei di Subway su ganga. Unicamente 12,75 so pa combo. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Ganga. Buskando un kompania renobrá, sertifiká i ku ta traha solamente ku materialnan di kalidat? Buska Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix òf granit seftá. I p'e hardin di bo soño, nos ta ofresé unwashed mixed stone. Pa nos kontraktistanan, nos tin base course, lokual ta aprobá pa DOW, perfekto pa un infrastruktura sólido, duradero i sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo.